Podcast Ruchu Autonomii Śląska. Spojrzenie z dystansu na sprawy najbliższe. Dzień dobry, szanowni państwo. Witamy w kolejnym odcinku podcastu Ruchu Autonomii Śląska. Ja nazywam się Patryk Trzcionka i mam 35 lat. A mówię o tym dlatego, że dokładnie tyle lat ma bohater dzisiejszego odcinka. To jest Ruch Autonomii Śląska. Z tej okazji chcielibyśmy przedstawić państwu pewien bilans sukcesów i porażek tego projektu politycznego, który pewnym przebojem wbił się do naszych telewizorów, ale nie tylko, bo współrządził województwem w latach 2010-2018. Zainicjował odrodzenie tematyki Górnego Śląska, ochronę przemysłowego dziedzictwa, mobilizację pewną tożsamości w regionie i nie tylko, która obrodziła w spisie powszechnym wielotysięcznymi deklaracjami. Został okrzyknięty 5. kolumną nawet, po czym na skutek pewnego fatalnego błędu zniknął z politycznych radarów. Zacząć być może wypadałoby od pewnej historii, ale jak mówi pismo, po owocach ich poznacie. Więc tak przyczynkarsko zapraszam państwa do obejrzenia krótkiego filmiku, który podsumowuje w ramach zapowiedzi tegorocznego Marszu Autonomii pewne jasne strony dorobku Ruchu Autonomii Śląska. Zobaczmy. Moi drodzy, w tym roku po raz 19 ulicami Katowic przejdzie organizowany przez nasze stowarzyszenie Marsz Autonomii. Startujemy jak zwykle w sobotę w samo południe, by przypomnieć o ustawie konstytucyjnej z 15 lipca 1920 roku, którą Sejm Rzeczypospolitej Polskiej zagwarantował województwu śląskiemu autonomię. Na mocy tzw. statutu organicznego utworzono Sejm Śląski o uprawnieniach ustawodawczych oraz Skarb Śląski, do którego wpływała większość pobieranych na terenie województwa danin. Czasami słyszymy: nie idę na marsz, to nie ma sensu, przecież i tak nie uda się niczego osiągnąć. Cóż to za defetyzm? Niczego nie osiągnęliśmy? Przez te 19 lat Ruch Autonomii Śląska miał kluczowy udział w dowartościowaniu śląskiej tożsamości, która dzięki naszym konsekwentnym działaniom dla wielu stała się powodem do dumy. Wprowadził do publicznej dyskusji temat języka śląskiego, dzięki czemu istnieje realna szansa na jego uznanie przez władze Rzeczypospolitej. Raś znacząco przyczynił się też do zachowania szeregu obiektów poprzemysłowych, np. świętochłowickich 2 wież czy szopienickiej walcowni, i do promocji dziedzictwa przemysłowego regionu. Zagwarantowaliśmy ciągłość organizowania industriady i rozwój szlaku zabytków techniki województwa śląskiego. Troszczył się o kulturę regionu, inicjując m.in. powrót figury śpiącego lwa do Bytomia z Warszawy, powstanie Muzeum Hutnictwa w Chorzowie, współorganizując Górnośląskie Dni Dziedzictwa. Przyczynił się do upowszechnienia górnośląskiej symboliki. To dzięki nam trybuny Stadionu Śląskiego są żółto-niebieskie, a miały być biało-czerwone. My także zainicjowaliśmy produkcję górnośląskich flag. Raś zadbał o pamięć o ofiarach tragedii górnośląskiej, będąc współinicjatorem nadania bramie obozowej na Zgodzie charakteru pomnika, organizując coroczne marsze na zgodę, inicjując ustanowienie przez sejmiki województw śląskiego i opolskiego Dnia Pamięci Ofiar Tragedii Górnośląskiej. To Raś w końcu wprowadził do debaty publicznej temat mniejszości etnicznej, uzyskując dla tej idei poparcie licznych środowisk i partii. Przykłady można by mnożyć. Żadne z wymienionych działań nie byłoby możliwe bez wsparcia sympatyków śląskiej sprawy. To nasze wspólne osiągnięcia. Najbardziej widoczną manifestacją naszej działalności pozostaje flagowa impreza. Marsz Autonomii gromadzący corocznie tysiące osób, którym bliskie są śląska kultura i tożsamość. Co roku oprawa marszu nawiązuje do bieżącej sytuacji w regionie i w państwie. Nie inaczej będzie tym razem. Idea, miejsce i czas marszu pozostają bez zmian, jednak zaplanowaliśmy dla Was szereg nowości. Tym razem postaramy się, aby było bardziej rodzinnie i piknikowo. Mniej głośno na samym marszu, a bardziej po. Rezerwujcie za ten czas, informujcie rodziny, przyjaciół i znajomych. Czeka Was radosne święto śląskości. Pamiętajcie, 12 lipca, 12 Katowice, Górny Śląsk. A z nami w studio jest wieloletni przewodniczący Ruchu Autonomii Śląska Jerzy Gorzelik. Dzień dobry. Czyli zdaje się właściwa osoba, żeby takiego bilansu dokonać. Odnosząc się, Jerzy, do tego, co powiedziałeś na filmie, czyli odniosłeś się tam do pewnego rodzaju defetyzmu, który może zaczął dominować. Chciałbym zapytać trochę tak pod włos. Nie zrozum mnie źle, ale czy pewien rodzaj defetyzmu nie jest uzasadniony
Jednak biorąc pod uwagę, że pamiętam w 2013-2014 roku na Marszu Autonomii dominowały hasła Autonomia 2020. No więc można by zapytać, mamy 2025, do autonomii wydaje się jest równie daleko jak było, jeśli nie, to popraw mnie. Czy są w związku z tym powody, żeby utrzymywać pewien rodzaj takiej mobilizacji? Jak ty byś się odniósł do tego? No, mobilizacja z pewnością jest mniejsza niż była 10 lat temu, tego nie ma co ukrywać. Wtedy nadzieję na to, że te strategiczne cele Ruchu Autonomii Śląska uda się osiągnąć w przewidywalnej przyszłości były z pewnością większe niż obecnie. Mam na myśli tutaj oczywiście przede wszystkim ten główny cel, który jest wpisany w nazwę naszego stowarzyszenia, więc autonomię rozumianą jako autonomia terytorialna, autonomia Górnego Śląska w granicach zbliżonych do historycznych, to już oczywiście nie wynika z samej nazwy, ale z naszych dokumentów programowych. Wtedy oczywiście, jak słusznie zauważyłeś, nosiliśmy na sztandarach to hasło Autonomia 2020, no i nie da się ukryć, choćbyśmy nawet bardzo się starali, że ten cel w roku 2020 nie został osiągnięty. I można na to spojrzeć z dwóch perspektyw. Oczywiście można załamywać ręce, stwierdzić, no ale jak to, tak? Miało być tak pięknie. Ja dosyć często spotykam się z taką reakcją, że jak to obiecaliście autonomię w 2020 roku, mamy rok 2025 i nie zbliżyliśmy się do tego strategicznego celu, czy może nie zbliżyliście, bo to jest typowa krytyka pewnego outsidera, który być może ściska kciuki za powodzenie sprawy śląskiej, ale jakby w tej sprawie aktywnie nie uczestniczy. I właśnie tu jest pewien problem z niezrozumieniem. Autonomia 2020 nie była obietnicą, jak niektórzy twierdzą. Sam sprawdziłem sobie na użytek tego naszego dzisiejszego spotkania archiwalne numery Jaskółki Śląskiej, naszego periodyku, który przez lata wydawaliśmy. No i przyjrzałem się własnym wypowiedziom. Nigdy Autonomia 2020 nie była formułowana w kategoriach obietnicy. To była pewna strategia, pewna mapa drogowa. Uznaliśmy, że wytyczenie takiego konkretnego celu, konkretnie osadzonego na osi czasu, będzie miało wymiar mobilizujący, ale właśnie podkreślaliśmy to, że ta mobilizacja jest czymś niezbędnym, by ruch społeczny, a tym był Ruch Autonomii Śląska, myślę, że do tego wątku jeszcze wrócimy, bo ten charakter Ruchu Autonomii Śląska był jego siłą, ale także słabością, a więc niezbędnym warunkiem, by ruch społeczny osiągnął ambitny cel, a więc cel, jakim jest zmiana ustrojowa, to jest olbrzymia i długofalowa mobilizacja społeczna. My niewątpliwie osiągaliśmy sukcesy, jeśli chodzi o kwestię takiej śląskiej mobilizacji, ale te sukcesy okazały się mieć swoje granice. Tak? Nie przeprowadziliśmy całego tego planu, który w strategii ogłoszonej przez nas w roku 2010 został opisany. W pewnym momencie wręcz możemy mówić o tym załamaniu, tak, tego na tej drodze, tak, że nawet o pewnym regresie, bo jak słusznie zauważyłeś, rok 2018 to jest moment, w którym znikamy z Sejmiku Województwa Śląskiego, w którym utrzymywaliśmy się przez 2 kadencje i nie udaje nam się powrót także w ostatnich wyborach samorządowych. Przypomnę, że w roku 2018, myślę, że do tego także jeszcze powrócimy w tej dyskusji, bo to jest bardzo ważny moment w dziejach Ruchu Śląskiego. Ruch Autonomii Śląska zdecydował się nie startować, ustępując miejsca Śląskiej Partii Regionalnej, którą współtworzył. Ta Śląska Partia Regionalna nie uzyskała mandatów, Ruch Autonomii Śląska zniknął. W kolejnych wyborach samorządowych wprawdzie wystartował pod własnym szyldem, ale ten szyld okazał się nie być na tyle atrakcyjny i może świeży, by uzyskać wystarczającą liczbę głosów do przekroczenia progu 5% w skali Może też właśnie województwa. Świeżość była problemem, to znaczy, że ten szyld był na tyle nowy, że wielu ludzi nie skojarzyło po prostu nowej marki. To masz na myśli Śląską Partię Regionalną. Tak. To niewątpliwie tak, natomiast liczyliśmy na to, że wracając niejako pod szyldem Ruchu Autonomii Śląska,
pod szyldem, który no, nawet można powiedzieć, że obrósł pewną legendą, bo gdziekolwiek w Polsce by się nie mówiło, czy to pozytywnie, czy negatywnie o emancypacji górnośląskiej, ta nazwa Ruch Autonomii Śląska się pojawia. No, tego cały czas doświadczamy, nawet kiedy nasza działalność była dużo mniej intensywna, właśnie po roku 2018, po tym no, pewnym szoku, którym niewątpliwie była klęska w tamtych wyborach samorządowych Śląskiej Partii Regionalnej, no, zdecydowanie na jakiś czas uszło z nas powietrze, więc nawet wtedy, kiedy pojawiały się jakieś tematy śląskie w przestrzeni publicznej, media, także media ogólnopolskie, przywoływały raź. Tak? Zatem no, można powiedzieć, że przynajmniej w kręgach ludzi zainteresowanych polityką, sytuacją polityczno-społeczną, ta nazwa stała się szyldem takim kojarzonym, szyldem różnie ocenianym, ale rozpoznawalnym. Natomiast oczywiście zupełnie czym innym są masy wyborców potrzebne po to, żeby ten szyld mógł zaistnieć skutecznie w rywalizacji wyborczej. Zatem no, możemy powiedzieć, że oczywiście z tej perspektywy można by dzisiaj rozdzierać szaty i stwierdzić, że to wszystko zakończyło się klęską, zakończyło się niepowodzeniem, cel strategiczny we wskazanym terminie nie został zrealizowany. Choć sprawdzając także rozmaite teksty, które publikowane były w Jaskółce Śląskiej w drugiej dekadzie naszego stulecia, wielokrotnie napotykałem na jasne stwierdzenia, które padały z ust naszych działaczy, także moich, że to jest cel bardzo ambitny i że osiągnięcie tego celu w takim terminie będzie bardzo trudne. Niemniej jednak zakładaliśmy, że niemożliwe. No i myślę, że tutaj poniósł także mnie osobiście młodzieńczy optymizm, choć metrykalnie aż tak młody, formułując tę strategię, nie byłem, ale czuję się do dzisiaj młody duchem i dlatego nie załamuję rąk, bo uważam, że z perspektywy czasu należy sobie powiedzieć, że realizacja tego celu, realizacja tej strategii prawdopodobnie nie była możliwa, że porwaliśmy się nieco z motyką na słońce. I to widać oczywiście z perspektywy czasu, jak to zwykle bywa, że z perspektywy czasu możemy pewne rzeczy ocenić realnie. Czym innym jest diagnoza, czym innym jest prognoza. Natomiast no, mimo wszystko możemy się jednak pochwalić pewnymi bardzo znaczącymi osiągnięciami. Zwłaszcza jeżeli przyjmiemy perspektywę, która no, z racji mojego wieku i mojego stażu w Ruchu Autonomii Śląska jest perspektywą dla mnie oczywistą. To jest perspektywa może nie całych 35 lat istnienia Ruchu Autonomii Śląska, ale tego okresu, który ja w szeregach owego stowarzyszenia spędziłem. No właśnie, to do historii jeszcze przejdziemy. Tutaj chciałbym jakby wydobyć to, co wydaje się istotą tego, co mówiłeś, czyli że faktycznie autonomia, decentralizacja, ten projekt był rodzajem takiego parasola, tak, pewnej idei centralnej, wokół której orbitowały również inne projekty, inne przedsięwzięcia. Gdy spotkałem się tutaj z Norbertem Slęzokiem w ostatnim podcaście, Norbert wspominał o też dosyć abstrakcyjnej idei Europy Tysiąca Liechtensteinów, mówiąc, że jej wartość jest w tym, że ona otwiera nam klapki w głowie. To znaczy, że pozwala wyjść poza pewne zastane schematy, pewne reguły, pewną bieżączkę polityczną i spojrzeć śmiało w przyszłość. I tak się zastanawiam, że być może to była też wartość Ruchu Autonomii Śląska i mam nadzieję dalej jest pewna wartość, że my skoncentrowani często jako wyborcy na pewnej bezalternatywności, tak, polskiej polityki, pewnym maraźmie, wsobności i cynizmu polityków, mieliśmy faktycznie tutaj na Śląsku okazję głosować na ruch ideowy, który wychodził z pewną propozycją, był podażowy, to znaczy, że faktycznie oferował nie rozwiązania podyktowane sondażami, a jakąś reformę i to nie tylko lokalną, ale nawet ogólnokrajową. Tak? Więc pod tym względem była to jakaś nowa jakość w tutaj tej polityce lokalnej. No i w dochodzeniu do tego celu autonomii, jakkolwiek tej idei regulatywnej, nazwijmy to, nie udało się zrealizować,
udało się, o czym wspominasz w filmie, który puściliśmy na początku, zrealizować pewne inne cele. Więc oprócz tego, że Raś gdzieś tam prezentuje się dosyć obiecująco na tle innych opcji politycznych pod względem tego, co oferuje i proponuje, to ma też tą jasną kartę w postaci pewnego dorobku. I teraz zacznijmy może od tych rzeczy takich, które rzucają się zawsze najbardziej, to znaczy takich dużych projektów, w których Raś uczestniczył, które współtworzył podczas swojego zarządzania województwem, tak? No bo kilka takich, wiem, projektów, w tym infrastrukturalnych, istotnych projektów, które obfitują w korzyści dla mieszkańców, no na pewno w waszym portfolio można wpisać, nie? Jakbyś mógł przybliżyć. W zasadzie to, co robiliśmy czy w zarządzie województwa, w którym też miałem okazję zasiadać, czy w Sejmiku Województwa Śląskiego, było taką logiczną kontynuacją wielu lat naszej wcześniejszej działalności. Bo tu też warto zauważyć, że Ruch Autonomii Śląska do tych bram Sejmiku Województwa Śląskiego dobijał się od początku istnienia tego ciała wraz z wprowadzeniem reformy samorządowej, która polegała na ustanowieniu tego samorządu wojewódzkiego. No i dopiero za trzecim razem udało nam się przełamać, tak, tę barierę 5% w skali województwa. No, tu jest sprawą oczywistą, że konfrontowani jesteśmy z pewną obiektywną trudnością, jakim jest kształt terytorialny województwa śląskiego, którego jedynie 1/2 tak naprawdę to są ziemie śląskie, choć w tej części zamieszkuje większość mieszkańców jednostki administracyjne, więc to były długie lata działań prowadzonych bardzo wielotorowo. No i zyskując nowe instrumenty, kiedy zaproszono nas do koalicji współrządzącej województwem pod koniec roku 2010, staraliśmy się właśnie skupić na tym, co było takim naszym znakiem rozpoznawczym. Na pewno Raś znany był z takiej polityki tożsamościowej i na samym początku tej kadencji, która rozpoczęła się wraz z wyborami 2010 roku, udało nam się dokończyć pewną z pozoru błahą akcję społeczną, którą zainicjowaliśmy. Tam chodziło mianowicie o to, jak mają wyglądać trybuny modernizowanego Stadionu Śląskiego. Ja przypomnę okoliczności. To był czas bezpośrednio po tym, kiedy okazało się, że w Chorzowie nie odbędą się Mistrzostwa Europy. Wtedy, kiedy współorganizowały je Polska i Ukraina, to wywołało wielkie oburzenie w naszym regionie. Zresztą w 2006 roku miała miejsce taka akcja podczas meczu reprezentacji Polski na Stadionie Śląskim. To był też nasz pomysł, a rozpropagowała go regionalna prasa na początku drugiej połowy. Wszyscy kibice obecni na stadionie, którzy zostali wyposażeni w takie czerwone kartki, pokazali je PZPN-owi, tak? I to był proces przeciwko pominięciu kandydatury Chorzowa przy organizacji tych Mistrzostw Europy. Pominięciu, które oczywiście z perspektywy czasu nadal oceniam jako skandaliczne. Bo na tamten czas to był w ogóle Stadion Narodowy. Nie? No i przede wszystkim, jeżeli spojrzymy, gdzie powstała nowa infrastruktura i komu ona służy, z tych wszystkich stadionów tak naprawdę to Stadion Śląski udaje się zapełnić i to nawet na meczach pierwszej ligi, tak? Że tutaj odwołam się do nieodległej przeszłości. Czyli z perspektywy czasu można by powiedzieć, że pomimo tego, że rzucano kłody pod nogi, tak, to ten projekt... Natomiast jasne jest, że Górny Śląsk to jest region o największych futbolowych tradycjach w Rzeczpospolitej Polskiej. Ja byłem wtedy przekonany, jestem i teraz, że wielkie imprezy piłkarskie powinny odbywać się w takich regionach, a nie u piłkarskich noworyszy, tak, gdzie później te trybuny po tych mistrzostwach one świecą pustkami. Zresztą sam tego doświadczyłem, bo wraz z moją ukochaną drużyną, czyli Ruchem Chorzów, odwiedzałem niektóre z tych stadionów i widziałem, jak tam wygląda ta kultura piłkarska. Ale mniejsza z tym, to jest wątek poboczny. W każdym razie nie tylko mobilizowaliśmy do protestów przeciwko pominięciu Chorzowa, ale później włączyliśmy się także
do dyskusji o tym, jak ten stadion powinien z takiej perspektywy symbolicznej wyglądać, bo po tym, kiedy otrzymaliśmy ten taki policzek, jakim było pominięcie Stadionu Śląskiego przy organizacji Euro. Zdecydowano się, dodajmy, budować właśnie Stadion Narodowy w Warszawie, tak? To było wtedy? Tak. Firma, która projektowała tę modernizację, uznała, że trybuny powinny być jak w Warszawie, biało-czerwone. No, uznaliśmy, że to jest stadion jednak śląski. Nie cierpimy na deficyty symboliki państwowej w przestrzeni publicznej, natomiast ta symbolika górnośląska, ona pojawia się sporadycznie, czy pojawiała się sporadycznie, bo pewnie teraz ta sytuacja wygląda nieco lepiej. No i zorganizowaliśmy taką wielką akcję też zbierania podpisów. Tam była taka internetowa petycja i rzeczywiście sporo ludzi się zaangażowało w to, żeby jednak ten projekt uległ zmianie. I również wiele autorytetów, ja pamiętam, Gerard Cieślik także wypowiedział się w tej kwestii, co niewątpliwie choćby dla kibiców Ruchu Chorzów miało wielkie znaczenie, bo jednak był to wielki autorytet w naszym środowisku. No ale pewnie niewiele by z tego wynikło, gdyby nie to, że Ruch Autonomii Śląska znalazł się i w Sejmiku, i w Zarządzie Województwa Śląskiego. I tę zmianę udało nam się spowodować. I dzisiaj możemy oglądać żółto-niebieskie trybuny Stadionu Śląskiego. Ktoś może powiedzieć, ale kolor krzesełek, schodów, prawda? Co to jest? Trochę farby. Ale ktokolwiek się zajmuje kulturą symboliczną, tak, sytuacją jakichkolwiek takich grup mniejszościowych, wie, że taka nobilitacja, czyli wprowadzenie tej symboliki na największą sportową arenę symboliczną, rozpoznawalną w całej Polsce, największą w naszym regionie, to był bardzo, bardzo ważny krok, jeżeli chodzi o taką właśnie politykę kulturalną, tak bym to mógł określić. Tak, całkowicie się zgadzam. To znaczy jest takie niebezpieczeństwo, że przy okazji tej podmiotowości, którą rzekomo mamy mieć w ramach regionów, samorządów, dobrze, żeby ona faktycznie reprezentowała sobą jakąś odrębną jakość i treść, która oczywiście przedstawia się czy wyraża w symbolach. Symbole są bardzo ważne, ja co do tego nie mam wątpliwości. Więc... Ale to dopiero początek. Ja się dopiero rozkręcam. Wiem, ale teraz jakby próbuję ze swojej strony uzupełnić, jak ja to widzę. Tak? To znaczy, że zawsze, to też wspominałem przy poprzednim odcinku, irytuje mnie próba takiego sprowadzania śląskości do takiego reglamentowanego folkloru. To znaczy, że tak, śląskość jest czymś pięknym, tak, ale o ile totalnie kompatybilnym z polskością. Tu otwierasz taki bardzo obszerny wątek i myślę, że nie unikniemy tego wątku, bo też nie byłoby to rozsądne. I nasza dyskusja byłaby niepełna, ale pozwoli, że ja dokończę. Oczywiście, to wrócimy do tego. Tak, bo to, o czym mówisz, w moim przekonaniu, tu dotykasz sprawy najważniejszej i też w kontekście osiągnięć RAŚ-u najważniejszej. Natomiast skoro został przywołany ten problem naszej aktywności we władzach wojewódzkich, to chciałem zwrócić uwagę tu jeszcze na co najmniej 3 rzeczy. Tak więc pierwsza rzecz to jest dziedzictwo przemysłowe. Tym zajmowaliśmy się już pod koniec lat 90. To w jakimś stopniu wynika też z kwalifikacji, które wynikają, które wiążą się z naszymi zawodowymi, tak, indywidualnymi jakby zainteresowaniami, bo działaczem Ruchu Autonomii Śląska od wielu, wielu lat jest doktor inżynier Henryk Mercik, konserwator zabytków. Ja jestem historykiem sztuki, tak? Wśród nas też jest szereg pasjonatów lokalnej historii, więc trudno byśmy nie skupili się na tym obszarze, którym jest to ten wyjątkowy aspekt dziedzictwa kulturowego w regionie, mianowicie dziedzictwo industrialne, o którym zresztą w tym podcaście też była okazja już powiedzieć, bo jeden z odcinków, w którym rozmawiałem z doktorem Adamem Hajdugą, był dedykowany właśnie tej problematyce i nie przez przypadek tutaj przywołuję Adama Hajdugę, bo kiedy znalazłem się w Zarządzie Województwa Śląskiego pod koniec roku 2010 pracował w Urzędzie Marszałkowskim właśnie Adam Hajduga, więc osoba, która można powiedzieć, że jest takim, dla wtajemniczonych przynajmniej, takim symbolem pewnego sukcesu, który odnieśliśmy w związku z dziedzictwem industrialnym. Ale ten sukces wymagał także odpowiedniego politycznego wsparcia i otoczenia.
My do umowy koalicyjnej, którą wówczas zawarliśmy z Platformą Obywatelską i Polskim Stronnictwem Ludowym, wpisaliśmy na twardo, że ma być kontynuowana organizacja Industriady, czyli festiwalu szlaku zabytków techniki województwa śląskiego. Wcześniej odbyła się jedna edycja i organizacji kolejnej nie wpisano do budżetu, więc rzeczywiście Industriada była zagrożona. Jednak nasza determinacja sprawiła, że ona wrosła trwale, można powiedzieć, w taki kalendarz imprez organizowanych przez województwo śląskie. Zakusy trwały nawet wtedy, kiedy współrządziliśmy województwem, bo przypominam sobie, jak to grupa niechętnych nam i naszym pomysłom działaczy, także Platformy Obywatelskiej, promowała taką standardową i można powiedzieć banalną imprezę, jaką były Dni Województwa Śląskiego, czyli to był taki festiwal, gdzie organizowano darmowe koncerty, przy okazji niszcząc rynek, tak? Bo ludzie na organizacji koncertów zarabiają, natomiast tutaj wpuszczano za darmo, tak? Na tych samych wykonawców, których ktoś tam ściągał po to, żeby na warunkach komercyjnych występowali. Czyli kolejne Dni Miasta, tylko w większym zakresie. Tylko w skali wojewódzkiej. Zresztą to też nie byli wykonawcy bardzo często związani z województwem, w żadnym stopniu nie promowali województwa śląskiego czy jego poszczególnych części. Więc można powiedzieć, że takie igrzyska, które były okazją do zaprezentowania się polityków szczebla wojewódzkiego, może nie tylko. I następowała tutaj groźba kanibalizacji tych dwóch imprez. I powiem, jeżeli ktoś ma mi za złe, to nie jest mi przykro, że przyczyniliśmy się do skasowania Dni Województwa Śląskiego. I uważam, że to też jest osiągnięcie ruchu Autonomii Śląska, bo naszą zasadą było to, żeby te środki publiczne przeznaczone na promocję były wydawane z sensem. To znaczy, żeby po pierwsze nie szkodzić przedsiębiorcom choćby z tej branży rozrywkowej, ale przede wszystkim promocja ma odwoływać się do jakichś oryginalnych, unikatowych atrybutów regionu. Industriada, zresztą wielokrotnie nagradzana w różnych kontekstach, spełniała ten warunek. Dni Województwa Śląskiego w absolutnie żadnym stopniu. I muszę powiedzieć, że też ten czas, który spędziliśmy w samorządzie województwa śląskiego, może być postrzegany jako taki złoty czas szlaku zabytków techniki. Ja muszę powiedzieć, że do dzisiaj wspominam takie nachalne telefony pewnej pani redaktor. Tutaj myślę, że nie ma co ukrywać imienia, nazwiska. Tu chodziło o panią redaktor Annę Malinowską z Gazety Wyborczej, która cały czas się dopytywała o poszczególne obiekty, a tam coś nie gra, a tu ludzie się na coś skarżą. Na początku odczuwałem lekką irytację, taka naturalna reakcja, jak ktoś notorycznie dzwoni z jakimiś pretensjami, ale muszę powiedzieć, że dzisiaj z perspektywy czasu, już nie dzisiaj, nawet od lat jestem wdzięczny pani redaktor, bo to nas skłoniło do podjęcia decyzji, to zresztą była świetna współpraca z urzędnikami, muszę powiedzieć, kompetentnymi ludźmi o szerokich horyzontach, by przeprowadzić taki audyt, bardzo profesjonalny audyt w tych obiektach, który ma prowadzić do wypracowania konkretnych wskazówek dla każdego z tych obiektów na szlaku zabytków techniki. Co zmienić, żeby ten obiekt stał się bardziej przyjazny i atrakcyjny dla zwiedzających. Więc jeżeli spojrzę też z takiej swojej osobistej perspektywy na swoją działalność w zarządzie województwa śląskiego, to chyba to było najbardziej satysfakcjonujące. Także ze względu na to, że rzeczywiście zespół tutaj był wyjątkowo zaangażowany i kompetentny. I w takich wzajemnych relacjach uczciwych, to też musimy sobie zdać sprawę z tego, jak wyglądają relacje między politykami, a takim byłem jako członek zarządu województwa, a urzędnikami. Otóż wielu ludziom się wydaje, że to urzędnicy za wszystko odpowiadają, co złe. Natomiast ja widziałem, jak urzędnicy, kompetentni urzędnicy, którzy potrafią wykazać się inicjatywą, byli w tym zdecydowanie
ograniczani przez swoich politycznych pryncypałów, tak, którzy potrafili im mówić, że oni nie są od tego, żeby myśleć, tylko wykonywać polecenia szczebla politycznego. No, ja, ponieważ od razu wypłynąłem na szerokie wody, bo zostałem i radnym wojewódzkim, i od razu członkiem zarządu wojewódzkiego, więc nie miałem tego wcześniejszego doświadczenia samorządowego, więc no, siłą rzeczy musiałem słuchać urzędników, żeby się w tym skomplikowanym świecie nie pogubić. Ale to było naprawdę bardzo dobre doświadczenie i ten okres wspominam także osobiście no, wyjątkowo pozytywnie. W każdym razie to dziedzictwo przemysłowe zostało wtedy wyniesione jakby na nowy poziom i duża w tym zasługa Ruchu Autonomii Śląska. Zresztą przejdziemy do tych pewnie kwestii generalnych, więc już teraz zasygnalizuję, że no, to dziedzictwo przemysłowe dla nas stało się bardzo istotnym tworzywem budowy nowoczesnej górnośląskiej tożsamości. Ale oczywiście zajmowaliśmy się nie tylko tym. Na pewno możemy przypisać sobie zasługi w rozwoju transportu kolejowego w regionie. Czyli koleje śląskie. No, akurat tutaj zaczęło się bardzo niedobrze, bo koleje śląskie, które były w gestii, w zasadzie w osobistej gestii ówczesnego marszałka województwa śląskiego z Platformy Obywatelskiej, zaliczyły tę potężną wpadkę wtedy, kiedy miały całkowicie przejąć tak naprawdę obsługę połączeń regionalnych w województwie. Ja pamiętam, coś było z wynajmowaniem taborów od PKP. Oj, tak? było, to była katastrofa na torach, pamiętam. I wszystkie jej okoliczności do dzisiaj nie zostały wyjaśnione. I no, stanowiskiem i w zasadzie załamaniem politycznej kariery przypłacił to ówczesny marszałek województwa. No ale później przyszedł czas rekonstrukcji, tak? No, między innymi też dlatego zerwaliśmy koalicję wówczas z Platformą Obywatelską, kiedy przyszedł, no, niesławnej pamięci, muszę powiedzieć, marszałek Mirosław Sekuła, ponieważ no, był on głuchy na nasze postulaty dotyczące kwestii kolejowych, choć przede wszystkim oczywiście tą iskrą, która doprowadziła do eksplozji rozsadzającej koalicję, była kwestia Muzeum Śląskiego, tak? Czyli wykonywanie tutaj przez Mirosława Sekułę poleceń centrali i usuwanie niewygodnego dyrektora, który ośmielił się stworzyć pewną koncepcję wystawy stałej historii Górnego Śląska, która odbiegała od takiego standardu, do którego przyzwyczajano nas od czasów sanacyjnych przez Polskę Ludową i jeszcze trzecią Rzeczpospolitą. Ale właśnie, my przedstawiliśmy pewną propozycję, bo też mieliśmy zaprzyjaźnionych fachowców, jak oszczędzić pieniądze, bo wtedy województwo się znalazło w krytycznej sytuacji, nie dokonując rzezi połączeń kolejowych. No ale na te sugestie ówczesny marszałek pozostawał głuchy, więc to był kolejny z powodów, który doprowadził do opuszczenia przez nas koalicji rządzącej województwem śląskim. Natomiast udało nam się wpłynąć na kształt regionalnego programu operacyjnego w kolejnym okresie finansowania przez Unię Europejską, czy w kolejnej perspektywie finansowej. No i właśnie tam naciskaliśmy na to, żeby inwestycje kolejowe były ujęte. Później, kiedy ponownie weszliśmy do koalicji rządzącej województwem w kolejnej kadencji sejmiku, no, kolej była takim naszym oczkiem w głowie i szereg tych projektów, które obecnie są realizowane, to jest w zasadzie pokłosie naszej działalności. A muszę powiedzieć, że kiedy rozpoczynaliśmy, dzisiaj to się wydaje oczywiste, tak, że kolej postrzegana jest jako pewien kręgosłup, pożądany kręgosłup transportu zbiorowego w województwie śląskim, ale wtedy wcale nie było to oczywiste dla większości polityków, muszę powiedzieć. Zwłaszcza po tym załamaniu kolei śląskich, po tych błędach, które wówczas popełniono, ta kolej nie była traktowana jako... Tym bardziej, że na Śląsku, Śląsk stoi infrastrukturą też drogową, w związku z tym alternatywa zawsze była, nie? Tak, natomiast właśnie infrastruktura kolejowa została zaniedbana. Ja pamiętam, że myśmy jeszcze właśnie w tej drugiej kadencji wykonali taką promocję wraz z kolejami śląskimi reaktywacji tej takiej obwodnicy kolejowej aglomeracji, czy między innymi tego połączenia alternatywnego między Katowicami
Gliwicami, tak? To, co tam idzie przez Makoszowy i przez rozmaite części Rudy Śląskiej i Doligoty, tak? Więc parę takich pomysłów się pojawiało, więc to były też działania promocyjne. I myślę, że tu udało nam się też wiele zmienić, jeśli chodzi o postrzeganie roli kolei. Ja dzisiaj często się spieram z tymi, którzy chcieliby wymusić rezygnację z transportu indywidualnego, no bo rzeczywiście takie zideologizowane podejście do transportu często ma dzisiaj miejsce. Czyli chodzi ci o porzucenie kompletnie samochodów, tak? Tak, ograniczenie tak, no, miejsc parkingowych, wjazdu do centrum, etc. Dokładnie tak. Ja uważam, że człowiek powinien mieć alternatywę i transport indywidualny w wielu przypadkach jest tą rozsądną, lepszą alternatywą. Natomiast też zdajemy sobie sprawę z tego, że transport taki szynowy, zbiorowy, no, w tak zurbanizowanym obszarze naprawdę jest potrzebny. Musi on odpowiednio sprawnie funkcjonować, ale jeżeli go nie ma, to ten brak jest dosyć bolesny. Zatem wydaje mi się, że to też możemy postrzegać jako pewien nasz sukces. To mamy z tego, co tak liczę, 3, chyba że jeszcze masz tutaj w tej kwestii coś do dodania. To znaczy, powiedziałbym dziedzictwo kulturowe, transport kolejowy i jeszcze dodałbym do tego pewne kwestie obywatelsko-partycypacyjne, tak to nazwijmy. Otóż z naszej inicjatywy wprowadzono elektroniczny system głosowania, który umożliwia jakby imienne rozliczenie radnych. Tak, do pewnego momentu oczywiście można sobie było przyjść na salę obrad i zobaczyć, jak to głosuje, ale tak naprawdę nie było indywidualnego zapisu głosowań. No, w naszym przekonaniu taka transparentność dla wyborców jest czymś absolutnie koniecznym. Znaczy, wyborca musi mieć możliwość sprawdzenia, jak głosował radny w konkretnej sprawie. Również z naszej inicjatywy przyjęto inicjatywę, brzmi to może niezręcznie, ale tak właśnie było, uchwałodawczą na poziomie wojewódzkim. Czyli do dzisiaj jest tak, że odpowiednia grupa mieszkańców województwa może wnosić projekty uchwał pod obrady sejmiku. To jest coś, co też na szczeblu lokalnym było wprowadzane i także czasem z naszej inicjatywy, bo na przykład w Chorzowie to była inicjatywa naszych radnych, których 2 zasiadała wówczas w Radzie Miejskiej. Zatem sądzę, że właśnie takie dążenia do pełniejszej transparentności i pełniejszego też zaangażowania, czy przynajmniej możliwości takiego zaangażowania mieszkańców województwa w funkcjonowanie samorządów. Partycypowania moglibyśmy powiedzieć. Tak, że to są te kwestie, w których także odnieśliśmy pewne znaczące sukcesy. Interesująca jeszcze jest jedna kwestia, bo to budzi może w niewielkich kręgach społecznych, ale wciąż duże emocje, kiedy przeglądam jakieś tytuły, strony internetowe najczęściej, czy tytuły prasowe. Co rusz pojawiają się rozmaite spory dotyczące obsady stanowisk dyrektorów instytucji kultury. Otóż przez pewien czas w województwie śląskim, dzięki uchwale zarządu województwa, która była naszą propozycją, obowiązywała bezwzględnie procedura konkursowa. Tak, czyli prawo dopuszcza, oczywiście ustawa dopuszcza inne możliwości, ale myśmy przyjęli taką zasadę, że w województwie śląskim, jeśli chodzi o marszałkowskie instytucje kultury, musi być konkurs. Niektórym to się nie podobało, bo z reguły urzędujący dyrektor, jeżeli ogłoszono konkurs, to czuł się w zasadzie zwolniony, tak? No ale ci urzędujący dyrektorzy przekonali się, że to nie jest pretekst do tego, żeby wprowadzić kogoś w ich miejsce, bo wygrywali konkurs, tak? Startując do nich. Ich staż i dorobek też przemawiał za nimi w takich konkursach. Oczywiście, zawsze osoba, która zdobyła doświadczenie, zna instytucję, ma pewną przewagę nad pretendentami. Jeżeli tamci nie wykażą się innymi atutami, to ten, który chce kontynuować swoją misję, ma duże szanse, by osiągnąć swój cel.
Tutaj pozostaje dla mnie tajemnicą, jak później odstąpiono od tej zasady, czy uchylono tę uchwałę, ale no, może w to już nie będę jakoś głębiej wnikał. No, wiemy, że praktyka dzisiaj jest już zupełnie inna. Więc no, to są te, myślę, takie bloki problemów, którymi się zajmowaliśmy. Było ich znacznie więcej, ale myślę, że to są takie strategiczne kierunki naszych działań. I może jeszcze coś, co niektórych by zaskoczyło. Nie będę tego podnosił jako jakiejś wielkiej zasługi, bo sądzę, że no, bez kontynuacji efekty nie są takie, że można się nimi chwalić, ale chcieliśmy wprowadzić jakąś taką spójną politykę rowerową w województwie. Tutaj korzystaliśmy z doświadczeń choćby Zagłębia Rury, w największym chyba stopniu, gdzie zlikwidowano linie przemysłowe, ale zlikwidowano je definitywnie, pozostały nasypy, wykorzystano je właśnie pod infrastrukturę rowerową. Po prostu stworzono ścieżki Velostrady. Rowerowe. No i chcieliśmy, żeby ta polityka była jakaś spójna, żeby to nie była taka akcyjna polityka. Że każde miasto sobie i to odcinkami. Każde miasto sobie, a poza tym w kampanii wyborczej ktoś mówi, że nie wiem, połączy wszystkie obiekty na szlaku zabytków techniki takim szlakiem rowerowym, ale później oczywiście nic w tym kierunku nie czyni. Jak wspomniałem, no niestety wydaje mi się, że na tym polu no, zainicjowaliśmy może pewne myślenie, ale te sukcesy w żadnym stopniu nie doprowadziły do tych efektów, z których bylibyśmy dzisiaj dumni, więc no, to tylko jako takie uzupełnienie, może po stronie porażek właśnie, tak? To cel, którego nam się nie udało zrealizować. Ale intencje były dobre, chociaż jak się Podobno mówi dobrymi jest intencjami właśnie jest piekło wybrukowane. Mógłbym zamknąć, postawić tu kropkę, ale wspomniałeś, a nie rozwinąłeś kwestii Muzeum Śląskiego. Jakbyś mógł tak szerzej powiedzieć, jak skończyła się ta epopeja? Bo pamiętam, że tam była właśnie kwestia sporu o tą wystawę stałą. Tak. I Ruch Autonomii Śląska i też dyrektora. Nie wiem, czy to wtedy było rozstrzygane już w modelu konkursowym, czy już nie, czy jeszcze nie. W każdym razie pamiętam, że to były takie dwa punkty sporne, tak? Kwestia osoba dyrektora i tej wystawy. I teraz czy Raś miał przełożenie na to, jak wygląda obecnie wystawa Muzeum Śląskiego? Nie, zresztą myśmy nie wtrącali się w funkcjonowanie autonomicznej instytucji kultury, tak? Bo to oczywiście był zarzut, że to Raś napisał wytyczne do scenariusza wystawy. Kto zna Leszka Jodlińskiego, a on był wtedy dyrektorem Muzeum Śląskiego, niedawno zresztą też był gościem naszego podcastu i tam ta sprawa jest nieco szerzej omawiana, więc zachęcam do tego, by obejrzeć. Więc kto zna Leszka Jodlińskiego, ten wie, że to nie jest człowiek, któremu polityk może wydawać jakiekolwiek dyspozycje. Tak? Zresztą ten jego trudny charakter także nie ułatwiał nam obrony dyrektora Muzeum Śląskiego przed politycznymi strzałami. Tak? No, nie jest to człowiek w pewnych sprawach elastyczny, ja to rozumiem, ja to szanuję. Dla mnie było to momentami trudne, bo jednak moją ambicją było to, żeby mógł kontynuować jako profesjonalista swoją misję, ale uważam, że lepiej jednak mieć takich ludzi na takich stanowiskach, którzy bywają trudni, niż zatrudniać ludzi bez kręgosłupa. Ja myślę, że tych ostatnich mamy zdecydowanie nadmiar. No w każdym razie muzeum w takiej bardzo głębokiej, złożonej procedurze wypracowało wytyczne do scenariusza i ogłosiło konkurs na sam scenariusz. No i na tym etapie, czyli na etapie wytycznych już, rozpoczęła się wielka afera. Ja nie wiem, czy ona nie miała drugiego dna, bo wiemy dzisiaj, że no, są poważne wady budowlane w przypadku tej podziemnej części Muzeum Śląskiego i być może trudny jako inwestor dyrektor Muzeum Śląskiego musiał odejść po to, żeby ktoś podpisał odbiory. Tego pewnie się nie dowiemy, a może kiedyś. No w każdym razie istotne jest to, że
uznano, iż ten projekt, te wytyczne do scenariusza wystawy, że to jest jakaś niedopuszczalna wizja historii regionu. Dlatego, że nie była polsko-nacjonalistyczna. Właśnie, tak? czy ja dobrze pamiętam, że tam nawet prezydent Komorowski ówczesny się zaangażował w tą sprawę? Dokładnie. I niewątpliwie prezydent Komorowski zaangażował się również w usunięcie Leszka Jedlińskiego. To znaczy myśmy w momencie, w którym przedłużano, odkładano ogłoszenie konkursu, odkładał to Mirosław Sekuła, cały czas posługując się jakimiś mętnymi tłumaczeniami, a chodziło o to, żeby skończyła się umowa Leszka Jedlińskiego i żeby jego już zdjąć ze stanowiska i ogłosić konkurs w warunkach, w których on nie pełnił swojej funkcji. Więc to był dla nas jasny sygnał, że należy koalicję opuścić i zerwaliśmy ku zaskoczeniu naszych koalicjantów tę polityczną relację. Jak się okazało słusznie, bo konkurs wyglądał, i to mówię z całą odpowiedzialnością, bo znam to z relacji jednego z członków komisji konkursowej. Konkurs wtedy na dyrektora Muzeum Śląskiego wyglądał tak, że rekomendowano, członkowie tej komisji konkursowej rekomendowali jednogłośnie Leszka Jedlińskiego, przy czym tam jakby do dalszego postępowania też część komisji rekomendowała kolejne osoby. Ale w przypadku Leszka Jedlińskiego to była jednomyślna rekomendacja całego tego gremium. No i wtedy przedstawiciel Ministerstwa Kultury wstał i powiedział bez ogródek, że ani pan minister, ani pan marszałek nie wyobrażają sobie, by Leszek Jedliński dalej pełnił swoją funkcję. Proszę sobie wyobrazić. To nie był PiS, tak? W ten obcesowy sposób postępowała ówczesna władza. I udało się zastraszyć członków komisji, ponieważ tylko 2 osoby już po tym, jakby po tej interwencji rekomendowały Leszka Jedlińskiego. 4 albo 5 się wstrzymało, a kolejni, którzy byli przedstawicielami marszałka i ministra, zagłosowali przeciw. Tak? I wtedy ta grupa wybrała sobie, czy rekomendowała inną osobę, która zresztą uznana została za pozbawioną kompetencji i jej ostatecznie nie powierzono kierowania Muzeum Śląskim, i wtedy nastąpiła ta dwuwładza, kiedy to marszałek osadził w Katowicach także dyrektora Muzeum Górnośląskiego, no i on zarządzał przez pewien czas 2 muzeami. No była to sytuacja rzeczywiście kuriozalna i z perspektywy czasu uważam, że to opuszczenie koalicji, nie tylko ze względu na to, że to była kwestia pewnych zasad, ale także czysto pragmatycznie, że było to absolutnie wskazane, bo trudno by było wytłumaczyć się nam jako Ruchowi Autonomii Śląska z zaakceptowania tego nowego status quo. A byłby to też wyraźny sygnał dla naszych koalicjantów, że tak naprawdę nie stawiamy żadnych granic, że w zasadzie akceptujemy rolę przystawki. A tak nigdy nie było i myślę, że swoją postawą wówczas tego absolutnie dowiedliśmy, choć niewielu dzisiaj zapewne o tym pamięta. Jeśli mogę, bo teraz przy Twoim prezentowaniu różnych zasług, pewnego dorobku w różnych aspektach, przewija się jak mantra pewne, można powiedzieć, tło polityczne. To znaczy, że w ramach województwa, regionu zawsze gdzieś pojawia się te dyspozycje z centrali. Pojawia się ta walka polityczna, te wpływy na to, jak organizowany jest, co z tego, jeśli dobrze rozumiem, utrudnia realizowanie pewnych projektów, które są celowe, oddolne, no bo jakby podyktowane są interesami nie regionu, a już na przykład partii. W związku z tym, czy do tej listy, którą teraz stworzyliśmy, można by dopisać jeszcze, że Raś faktycznie bronił pewnych standardów, bronił pewnej odrębności tutaj, jeśli chodzi o naszą samorządność, naszą niezależność? Czy może właśnie to, że weszliście w układ, w tą koalicję, to wymagało pewnych, no niestety, kompromisów, które też plamią trochę? Znaczy, nie ma praktyki politycznej bez kompromisów, tak? To jest oczywiste.
Ze wszystkich moich wypowiedzi chyba wynika, że ja nie jestem entuzjastą żadnej ogólnopolskiej partii politycznej. Tak? Politycznie jestem patriotą Ruchu Autonomii Śląska. I w zasadzie w życiu byłem krótko w jednej partii politycznej, to była Śląska Partia Regionalna, której szeregi później opuściłem, ale rzeczywiście to była pierwsza partia i ostatnia, jak do tej pory, której byłem członkiem. Natomiast poza tym byłem członkiem jako licealista Solidarności Walczącej, a później Ruchu Autonomii Śląska i w tym Ruchu Autonomii Śląska jestem do dzisiaj. I tak, zdecydowanie uważam, że Ruch Autonomii Śląska bronił standardów, co wynika nie tyle nawet z naszych, nie wiem, jakichś etycznych kompetencji, bo te można oceniać różnie, tak, ludzie mają swoje słabości, no ale to wynika z kwestii strukturalnych. To znaczy Ruch Autonomii Śląska nie miał żadnej centrali, której musiałby słuchać poza regionem. Oczywiście nasi przeciwnicy powiedzą, że albo w Moskwie, albo w Berlinie. Tak. Warto się do tego odnieść, bo jest okazja, że istnieją tylko dwie możliwości. Albo ci, którzy tak twierdzą, są niepoważni i ku temu bym się skłaniał, albo skrajnie niepoważne jest państwo polskie, które od 35 lat nie potrafiło udowodnić tego typu powiązań. Każdy może sobie odpowiedzieć na pytanie, które kryje się za tą alternatywą na własny użytek. Ale właśnie, przejdźmy do clou. Ruch regionalny, no, jak sama nazwa wskazuje, jest osadzony w regionie. Tak? Nie musi słuchać poleceń jakiejś partyjnej centrali w Warszawie. Natomiast doskonale wiemy, że marszałek województwa, czyli nawet ten, który w imieniu danej partii zajmuje to najważniejsze stanowisko w samorządzie wojewódzkim, no on jest poddany pewnej presji struktur partyjnych. On musi przyjmować polecenia tak naprawdę, jeżeli chce realizować swoją misję, od ludzi, którzy w hierarchii partyjnej stoją wyżej, a którzy z regionem nie są bezpośrednio związani. No, tutaj przykład Adama Matusiewicza, bo to on stracił swoje stanowisko po tym krachu Kolei Śląskich, jest doskonałym przykładem. Znaczy, on ustąpił, on sam złożył swoją rezygnację, ale ponieważ mu kazali jego partyjni przełożeni, tak? To nie była jego suwerenna decyzja, co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości. Zresztą ja jeszcze muszę tutaj wrócić, bo to może być interesujący wątek, który nieco mówi nam o kulisach polityki na szczeblu regionalnym, do tego, kiedy obejmowałem stanowisko członka zarządu województwa śląskiego. Otóż w tej wcześniejszej kadencji marszałkiem województwa był pan Śmigielski, Bogusław bodajże, którego ja osobiście do samych wyborów samorządowych nie miałem okazji poznać. Jakież było moje zdziwienie, kiedy już po tych wyborach, kiedy było jasne, że uknuto koalicję PO-PSL-Raś, ale bez pana Śmigielskiego jako marszałka, więc jakież było moje zdziwienie, kiedy do mnie zadzwoniono z jego sekretariatu. Zostałem zaproszony na rozmowę i w zasadzie trudno powiedzieć, żeby ta rozmowa miała jakiś konkretny cel. Jeżeli miałbym ją jakoś zinterpretować, bo to wymaga jednak interpretacji, bo nie wyartykułowano wprost tego, czego się ode mnie oczekuje, to chyba ówczesny jeszcze marszałek liczył na to, że my nie przystąpimy do koalicji i storpedujemy ten plan, który gdzieś tam został obmyślony. No, sytuacja naprawdę kuriozalna, ale chodziło o to, że partyjna centrala zdecydowała, że nastąpi zmiana na stanowisku marszałka. Tak? I ten marszałek, no oczywiście w nowej kadencji sejmiku, i ten marszałek uważał, że nie zasłużył sobie na taki los, że sprawdził się na swoim stanowisku i powinien kontynuować swoją misję. No i ja zostałem wybrany do zarządu województwa w 2 turach. Za pierwszym razem te wybory dokonują się w sejmiku i są tajne. Za pierwszym razem zabrakło głosów, co jest oczywiste, części Platformy Obywatelskiej. Tak? Wszyscy przeszli. Dlaczego to jest oczywiste? Wiadomo było, że PSL nie miał żadnego problemu z Rasiem w koalicji. Natomiast w Platformie Obywatelskiej były osoby wobec tej koalicji sceptyczne, z marszałkiem Śmigielskim na czele.
No więc powtórzono to głosowanie później innego dnia, gdzie starczyło głosów tym razem. To wymagało takiego wewnętrznego zdyscyplinowania klubu radnych, ale marszałek Śmigielski się wykręcił chorobą. Więc no, ewidentnie ta koalicja mu była nie w smak. Ale proszę zobaczyć, bo nie chodzi mi tu o jednego czy innego marszałka, ale o ten mechanizm, który polega na tym, że duża ogólnopolska partia zmienia sobie marszałków do woli, tak? Gdzieś poza regionem zapadają decyzje o tym, jakie mają być koalicje. To oznacza, że ta samorządność w wielu sytuacjach staje się nie tylko ze względów centralizacji państwa pewną fikcją, ale także centralizacji tego systemu politycznego. Partie w obecnych warunkach, to wiąże się z ich finansowaniem, także z ordynacją wyborczą, są silnie scentralizowanymi machinami, gdzie nie ma miejsca na jakąś autonomię lokalnych struktur i lokalnych polityków. No, to jest wniosek, który płynie z moich także tych bezpośrednich doświadczeń w relacjach z politykami tych Ma partii. to niewiele wspólnego z jakąś merytokracją, tak? Czyli tego, czego byśmy się spodziewali, być może też po urzędnikach tak wysokiego szczebla. No, to prawda, bo też w takim, tu z kolei scentralizowane państwo oznacza, że ta droga polityka jest drogą jakby w jedną stronę, tak? Czyli zdarza się czasami, obecny marszałek, tak? Był w Sejmie, a jest ponownie marszałkiem, ale z reguły to jest taka droga w jedną stronę, tak? Region, Warszawa i ewentualnie Bruksela. Natomiast w państwach federalnych choćby ta ścieżka kariery może wyglądać zupełnie inaczej. I tutaj no, państwo zapewne byliby wszyscy rozczarowani, gdybym nie powołał się na Niemcy. Ale mam pewne doświadczenia, bo też odpowiadałem za współpracę międzynarodową województwa śląskiego. Naszym regionem partnerskim jest północna Narenia-Westfalia. I tam miałem do czynienia ze swoim odpowiednikiem, to brzmi jak bufonada, bo no, ja odpowiadałem oczywiście za tę współpracę międzynarodową, ale w rządowo-samorządowym województwie. Natomiast miałem naprzeciwko siebie bardzo doświadczoną panią polityk, która odpowiadała za międzynarodowe relacje swojego kraju związkowego. Czyli była kimś w randze ministra, tak? Lokalnego. Można by tak powiedzieć, tak? I to była osoba z SPD, która wcześniej zajmowała też poważne stanowiska w Bundestagu. Czyli to było zupełnie naturalne, że zdobywa się w centrali politycznej z doświadczenia po to, żeby później je wykorzystywać w regionie. I dla regionu. I dla regionu, ponieważ no, rząd, władza wykonawcza 16-milionowego kraju związkowego, jakim jest północna Renia-Westfalia, to jest poważna sprawa, której nie można lekceważyć, nawet patrząc z perspektywy Bundestagu. Co więcej, w takich państwach silnie zdecentralizowanych wykształca się pewna klasa polityków regionalnych. Czyli takich, którzy rzeczywiście zakładają, że ich kariera polityczna będzie przebiegać niemal wyłącznie w regionie. Zdobywają odpowiednie doświadczenia. Region doskonale znają jego problemy i wiedzą, jak je rozwiązywać, więc no, to oczywiście pewna taka dygresja, bo dotyczy pewnych generalnych problemów związanych z decentralizacją, o której z perspektywy liberalnej rozmawialiście z Norbertem Slęzokiem, ale sądzę, że warto o tym także wspomnieć, bo to też jest kwestia pewnego doświadczenia, które płynie z naszej aktywności w samorządzie województwa śląskiego. I zakotwiczając to zaraz w temacie Ruchu Autonomii Śląska i pewnego dorobku tej organizacji, wy nigdy do Warszawy się nie wybieraliście, jeśli dobrze pamiętam. Było tak, że oczywiście startowaliśmy w wyborach i tu moglibyśmy cofnąć się do początków w ogóle Ruchu Autonomii Śląska i zaraz to pewnie uczynimy. Natomiast to nie był nigdy nasz priorytet. Ja osobiście miałem jakieś tam propozycje też, kiedy byłem członkiem zarządu województwa. To znaczy Platforma sygnalizowała, że gdybym się zdecydował na start, to mogliby pomyśleć o jakimś nawet atrakcyjnym miejscu. Natomiast myśmy przyjęli wewnętrznie w Ruchu Autonomii Śląska uchwałę, że żaden z radnych nie może kandydować w wyborach parlamentarnych, ponieważ jest sprawą dla nas pewnej strukturalnej patologii samorządu, czego jesteśmy świadkami co wybory niemalże, czyli że gro radnych wojewódzkich, czasami dopiero co wybranych,
startuje w wyborach parlamentarnych, no i część z sukcesem. Tak? Czyli sejmik staje się poczekalnią. No, dla nas płaszczyzna regionalna jest płaszczyzną najważniejszą, co wynika z regionalnego charakteru naszego ugrupowania. No tak, a jeżeli jeszcze politycy mają taką perspektywę, czy takie ambicje, żeby zrobić karierę polityczną gdzieś wyżej, no to też bardziej są nieodporni, bardziej narażeni na pewne kwestie takie jak tam właśnie szantaż, czy jakieś propozycje, tak? No, są też bardziej zależni od swoich mocodawców. Natomiast jedna rzecz, bo mówię tutaj o pewnych jasnych aspektach naszych działań, ale niewątpliwie warto wrócić do tego twojego pytania o defetyzm w początku naszej dyskusji, bo niewątpliwie jest jedna rzecz, która nam się nie udała. Taka kluczowa rzecz, która nam się nie udała i to zadecydowało też o tym, że nie poszliśmy dalej tą drogą, tą mapą drogową, tak zdecydowanie do przodu ku tej autonomii, nawet jeżeli nie 2020, to nie wiem, 2025. Tak? Otóż nie udało nam się coś, co no, fachowcy pewnie by określili mianem instytucjonalizacji ruchu społecznego. Ruch Autonomii Śląska pozostał ruchem społecznym. To znaczy, jeżeli się przyjrzymy sposobowi naszego funkcjonowania, to dostrzeżemy, że my wszyscy, nikt z nas tak naprawdę nie jest zawodowym politykiem. Ja żyłem z polityki, można powiedzieć, przez ten krótki czas, kiedy byłem 2,5 roku, byłem członkiem zarządu województwa śląskiego. Podobnie Henryk Mercik, tak? No, wiadomo, członek zarządu województwa śląskiego jest zatrudniony na etacie, tak? Bierze urlop od swoich dotychczasowych obowiązków zawodowych i to w zasadzie jest wszystko. No, 2-3 osoby były też zatrudniane w różnych agendach samorządu wojewódzkiego, tak to szeroko nazwijmy. I też to wiązało się tylko i wyłącznie z tą kadencją, kiedy Ruch Autonomii Śląska współrządził województwem. Później rozeszliśmy się do swoich wcześniejszych zajęć. I mówię to nie po to, by pokazać nas jako grupę szlachetnych idealistów, bo na kim to dzisiaj robi wrażenie. Mówię to po to, żeby pokazać... Można by też pokazać to jako naiwniaków. W dużym stopniu się z tobą zgodzę. Natomiast nawet gdybyśmy nie mieli tej naiwności, no, gdybyśmy jej nie mieli, to pewnie bylibyśmy w dużych partiach ogólnopolskich, ale mówiąc już serio, by utrzymać odpowiednią mobilizację, jednak konieczne jest to, by stworzyć grupę ludzi, którzy żyją z polityki. Partie ogólnopolskie żyją z polityki, tak? Proszę zobaczyć. Mamy ludzi, którzy raz gdzieś zostali wybrani i oni już później albo zawsze gdzieś są wybierani, a jak nie zostaną wybrani, bo im się noga w tych czy innych wyborach powinie, to są dla nich stanowiska w biurach poselskich, senatorskich, w spółkach Skarbu Państwa, samorządowych, tak? Więc w zasadzie można tutaj mówić o pewnym takim socjalnym bezpieczeństwie, które wiąże się z tym statusem zawodowego w zasadzie polityka partii ogólnopolskiej. Jeżeli nie wydarzy się jakieś trzęsienie ziemi, ktoś nie popadnie w niełaskę władz partyjnych, albo ta partia nie załamie się w wyniku jakichś niepowodzeń, to w zasadzie tak można przejść przez całe życie, od studiów, kiedy ktoś zaczyna działać w młodzieżówce partyjnej, tak? Ale to daje też oczywiście olbrzymie atuty w rywalizacji politycznej, bo ci ludzie, uzależnieni też od swoich partii, no oni muszą być na zawołanie tych partii. To są ludzie, którzy stają na rozkaz po to, by brać udział w kampanii wyborczej, tak? To są ludzie, którzy wykonują wtedy polecenia w ramach tej wyborczej dobrze albo gorzej naoliwionej machiny. Dodatkowo partie ogólnopolskie korzystają z subwencji. A więc to nie są tylko środki przekazywane w formie diet, bo to dostają też radni, tak, czy środki na biura poselskie czy senatorskie, ale to są też subwencje, które partia dostaje za to, że przekroczyła tam 3% w wyborach do Sejmu Rzeczpospolitej. Regionalne ugrupowania nie mają szans na te pieniądze publiczne. No więc jeżeli nie ma
puli stanowisk, gdzie tam taki establishment takiego ugrupowania regionalnego mógłby osiąść, tak, licząc na to, że od tej pory już będzie zajmował się tylko i wyłącznie polityką. Uwłaszczyć się. Tak, w jakimś stopniu uwłaszczyć się, tak, bez tych wszystkich subwencji, no to jest tak naprawdę ruch społeczny, a ruch społeczny traci swoją dynamikę. To znaczy, ja uważam, że wielkim sukcesem ruchu Autonomii Śląska jest to, jak wielką dynamikę zyskał i jak długo byliśmy w stanie utrzymać mobilizację. Ci, którzy są współtwórcami sukcesów ruchu Autonomii Śląska, doskonale wiedzą, ile to wymagało energii, czasu i własnych pieniędzy, które angażowaliśmy przez lata w naszą działalność. Musieliśmy być bardziej zaangażowani i musieliśmy się wykazywać większą inwencją od konkurencji, która była finansowana ze środków publicznych, stworzyła profesjonalne wyborcze czy polityczne machiny. Więc pewną naiwnością, i tu wracam do tego wątku, o którym też rozmawialiśmy, jak to widziałem z perspektywy 2010 roku, pewną naiwnością było sądzić, że jesteśmy niezniszczalni, tak? Że jesteśmy tak zahartowani w boju, że tego zapału nam starczy już do końca życia. No, ale wiemy, jak jest w życiu. Tak? Ludzie zakładają rodziny, zmienia się coś w ich sytuacji zawodowej, no albo przeżywają takie wypalenie, któremu sprzyja sytuacja, do której doszło w roku 2018, czyli ta klęska Śląskiej Partii Regionalnej, projektu, który uważam za swój największy życiowy polityczny błąd, co już wielokrotnie podkreślałem, i to biorę to na swoje konto. Oczywiście były pewne czynniki zewnętrzne, które... Ale to, przepraszam, że ci przerwę, czy partia regionalna to była właśnie taka próba instytucjonalizacji ruchu? W jakimś stopniu tak, choć myślę, że nie przede wszystkim, bo sama partia regionalna nie byłaby w stanie też wytworzyć tej grupy profesjonalnych polityków, ale ja jestem osobą bardzo niecierpliwą i to zniecierpliwienie zapewne albo udzieliło się moim koleżankom i kolegom, albo być może ja byłem też nieco apodyktyczny, ale wychodziłem z założenia, że trzeba iść cały czas do przodu. Czyli ja jakby uznałem, że i część osób w kierownictwie RAŚ się ze mną zgodziła, że nie jesteśmy zainteresowani utrzymaniem stanu posiadania w sejmiku, że my chcemy więcej, tak? Że chcemy poszerzyć bazę, a tylu się pojawiało jakby śląskich działaczy, czy potencjalnych śląskich działaczy, którzy też krytykowali RAŚ, którzy uważali, że my innych nie dopuszczamy, tak, że monopolizujemy śląskość. No więc doszliśmy do przekonania, że warto starać się zintegrować też te środowiska. No i decydujący moment to był moment, w którym w podejrzanych dla mnie z dzisiejszej perspektywy okolicznościach niewiele ponad rok przed wyborami samorządowymi przyszedł Grzegorz Franki, prezes Związku Górnośląskiego, i mówi: słuchajcie, róbmy tę partię regionalną, o której już tam mówicie od jakiegoś czasu, że to jest jakiś taki projekt przyszłościowy. Zróbmy ją na te wybory. Grzegorz Franki przyszedł, zaproponował, byśmy uznali, że sam ten bonus za współpracę RAŚ-u i Związku Górnośląskiego, który już wówczas miał najlepsze dni za sobą, zdecydowanie za sobą, ale wciąż był rozpoznawalny choćby przez dziennikarzy, że ten bonus już będzie wart tego, żeby się w taki projekt zaangażować. Jak się okazało, Grzegorz Franki chwilę później się z tego projektu wycofał. A, czyli coś, co miało was zjednoczyć? Tak. Podzieliło. Tak, generalnie przyszedł, zachęcił, a później sam czmychnął. Przy czym, co było wyjątkowo interesujące, był przez pewien czas partyjnym bigamistą, bo współtworzył Śląską Partię Regionalną, twierdził, że wypisał się z Platformy, a potem jak ogłosił, że on się z SPR-em żegna, ale nie złożył wniosku o wykreślenie z listy członków, dał się nagle wybrać bodajże zastępcą koła Platformy Obywatelskiej w Katowicach. Złośliwi twierdzili, że przechodził, patrzy, zebranie Platformy Obywatelskiej w Katowicach, wszedł i tam go ani się obejrzał, a już go wybrali na zastępcę przewodniczącego. Oczywiście wtedy nie było nam do śmiechu z Henkiem Mercikiem, z którym rozmawialiśmy o Śląskiej Partii Regionalnej, i to Heniek
miał objąć jej stery i tak się w pierwszej fazie stało. Natomiast no, w tym momencie te nasze szanse na jakikolwiek sukces niewątpliwie zmalały. O ile, jak patrzę na to z perspektywy czasu, w ogóle jakiekolwiek były, bo Raś był wtedy rozpoznawalną marką, a Śląska Partia Regionalna była marką zupełnie nową. I nie dysponowaliśmy środkami też finansowymi, by w krótkim czasie nowy szyld wypromować. I stąd pewna konkluzja, którą chcę się z Państwem także podzielić, bo może komuś się to przyda, że w życiu czasami, żeby pójść do przodu, trzeba stanąć w miejscu. A przynajmniej w polityce tak jest. Bo gdyby Ruch Autonomii Śląska wtedy wystartował pod własnym szyldem, najprawdopodobniej miałby 3-4 mandaty, co w świetle rozkładu mandatów po tamtych wyborach oznaczałoby, że byłby tym, czym nigdy się nie stał wcześniej, języczkiem uwagi, a więc miałby nieporównywalnie mocniejszą niż wcześniej pozycję negocjacyjną. Nie mogę sobie, może nie, przesadzam, ja sobie wiele rzeczy jednak potrafiłem w życiu wybaczyć, więc pewnie tę też, ale no, żal mi tego, bo uważam, że moglibyśmy być dalej. Ale może tak właśnie miało być. No nie tylko ty nie umiesz sobie tego wybaczyć, zdaje się, że wyborcy również, bo Ruch Autonomii Śląska nie osiągnął potem już nawet pod własnym szyldem ponownie takiego wyniku, ale nie jest to być może tylko wasza wina, bo tam doszło do kolejnego podziału, nie tylko ze Związkiem Górnośląskim, tak? Pojawiło się kolejne ugrupowanie Ślązoki razem tak. O ironio. Byli działacze Ruchu Autonomii Śląska, którzy nie byli zadowoleni z różnych względów, bo to też nie jest jednolita grupa, choć stosunkowo niewielka, z tego, jaką drogą poszedł Raś, zawiązali taką partię i no, też dla nas pewna lekcja pokory. Otóż w 2018 roku, jeszcze przypomnę, że Śląska Partia Regionalna popełniła fatalny błąd przy rejestracji list i na kartach wyborczych był tylko skrót SPR. SPR, pamiętam. Natomiast Raś wygrał w tych ostatnich wyborach ze Ślązokami razem, ale nie z taką przewagą, na którą liczyliśmy. Nie, żeby dostać się też do sejmiku. Tak, te głosy się podzieliły. Natomiast no, wniosek z tego taki, że wyborcy śląscy, którzy nadal są, szukają po prostu śląskiego ugrupowania i dla nich te niuanse, takie śląskie ugrupowania, siakie śląskie ugrupowanie, no, nie grają jakiejś znaczącej roli. To my, którzy żyjemy tak, tym, co się dzieje w polityce regionalnej, możemy uznawać, że to jest oczywiste, że to są różne byty, ale no nie my wybieramy radnych, tak? To czynią setki tysięcy wyborców w województwie, którzy no, nie zajmują się na co dzień życiem politycznym i kolejnymi jakimiś fluktuacjami ruchu śląskiego. Dobrze, to zanim przejdziemy do kwestii historycznych, które przy okazji tego rodzaju rocznicy, przypomnijmy 35 lat Ruchu Autonomii Śląska, bez tych historycznych kwestii wydaje mi się nie można by się obejść, ale zanim to przejdźmy jeszcze krok do przodu, to znaczy czy Ruch Autonomii Śląska teraz w tej perspektywie najbliższej ma na siebie już jakiś nowy pomysł, czy wciąż jest jakby będą kontynuowane te starania, żeby jednak tą reprezentację polityczną w sejmiku posiadać? No jesteś częścią tego nowego pomysłu, bo prowadzisz właśnie podcast. O, miło mi. Więc niewątpliwie to jest jakiś instrument oddziaływania, który jest częścią nowego pomysłu Ruchu Autonomii Śląska na siebie. Uznaliśmy, że trudno jest dzisiaj budować masowy ruch, który stawiałby sobie takie proste cele polityczne związane z walką wyborczą. Także nie ukrywałem, że to jedna z przyczyn, dla których nie rekomendowaliśmy żadnego z kandydatów w wyborach prezydenckich. To znaczy nie startujemy w wyborach, jakby nie jest to dla nas, te zapasy w błocie, którymi stała się rywalizacja wyborcza, nie są dla nas atrakcyjne, natomiast nie wyrzekamy się oddziaływania na rzeczywistość, czyli będziemy kontynuowali te nasze takie flagowe projekty, które czynią nas rozpoznawalnymi w jakiejś przestrzeni publicznej, no zbliżający się
12 lipca Marsz Autonomii, 19 już zapraszam wszystkich Państwa, samo południe, Plac Sejmu Śląskiego w Katowicach, tam startujemy. To jest zmiana, bo zwykle zaczynaliśmy na Placu Wolności, ale tym razem Plac Sejmu Śląskiego, tam gdzie kończyliśmy, tam będzie start, więc to przedsięwzięcie będzie kontynuowane. Górnośląskie Tacyty to nagroda, którą Ruch Autonomii Śląska ustanowił w 2 kategoriach: badacz i popularyzator dziejów Górnego Śląska. Prestiżowa nagroda, o czym świadczy choćby fakt, że na czele kapituły, która decyduje o przyznaniu nagrody, stoi profesor Ryszard Kaczmarek. To są takie, Marsz na Zgodę oczywiście, to są wszystko inicjatywy, które są cykliczne i których nie zaniechamy. Natomiast co jest naszą mocną stroną? Tak naprawdę my jesteśmy mocni w opowieści. To znaczy, gdybyśmy wrócili tutaj do osiągnięć Ruchu Autonomii Śląska, w moim przekonaniu zdecydowanie największym osiągnięciem Ruchu Autonomii Śląska jest to, że Ruch Autonomii Śląska opowiedział na nowo Górny Śląsk. Stworzył pewną spójną opowieść, która nie jest opowieścią infantylną, nie jest opowieścią folklorystyczną, a do tego wymiaru redukowana była górnośląskość w latach 90. Byliśmy tacy upupiani. Tak. W dużym stopniu na własne życzenie. Oczywiście ta mentalność jeszcze całkowicie nie ustąpiła, ale pojawiła się opowieść, która ma zupełnie inny wymiar. Jest spójna, jest oparta na pewnych wartościach i manifestuje się w sposób dojrzały. I gdybym miał wskazać na filary tej opowieści, to jest to niewątpliwie, i tu użyję słowa mit, ale tu chciałbym wyjaśnić pewną rzecz, że mitu nie traktujemy w tym kontekście, kiedy mówimy o pewnej pamięci zbiorowej tożsamości, jako fikcji, jako przeciwieństwa faktów. Mit to jest pewna opowieść, która nadaje sens wspólnocie, tak? Jej dziejom, jej teraźniejszości i przyszłości. Więc jest i ten mit Złotego Wieku, to jest mit industrializacji. Za każdym razem, kiedy mówimy o tym dziedzictwie przemysłowym, pomijając to, że oczywiście ono ma taki współczesny wymiar też turystyczny, a więc ekonomiczny, podkreślamy, że to jest przykład takiego gigantycznego skoku cywilizacyjnego, który się w regionie dokonał. I to jest bardzo istotne w kontekście tego, co ciążyło na górnośląskiej tożsamości przez dziesięciolecia i coś, co kiedyś zostało nazwane syndromem śląskiej krzywdy. Taki fatalizm, że na Górnym Śląsku nic nigdy się nie udaje i Górnoślązacy zawsze będą tymi obywatelami drugiej kategorii. Górnoślązacy byli częścią wielkiej, okupionej oczywiście potem setek tysięcy ludzi przygody, jaką była modernizacja XIX i początków XX wieku. Jest oczywiście mit wspólnego cierpienia i to jest tragedia Górnośląska 1945 roku. Tutaj warto powiedzieć, że Ruch Autonomii Śląska współinicjował w 2003 roku nadanie bramie polskiego obozu koncentracyjnego w Świętowicach-Zgodzie. Pozdrawiam tych wszystkich, którzy już stukają, że jesteśmy niemiecką piątą kolumną, bo ktoś ośmielił się nazwać rzeczy po imieniu. A więc powtórzę, że nadanie bramie polskiego obozu koncentracyjnego, a wcześniej niemieckiego, bo oczywiście w czasie wojny tam funkcjonował obóz niemiecki w Świętowicach-Zgodzie, statusu pomnika. To jest jedna z naszych inicjatyw. Razem z władzami Świętochłowic do tego także przystąpili byli więźniowie i mniejszość niemiecka. My inicjowaliśmy także podjęcie przez sejmiki województw śląskiego i opolskiego uchwały ustanawiającej co roku Dzień Pamięci o Tragedii Górnośląskiej. W tym roku mamy Rok Tragedii Górnośląskiej, ale był już taki rok i to była też ustanowiony przez sejmik i to też była nasza inicjatywa. Więc jest to ten tak zwany mit wspólnego cierpienia, ale zwracam uwagę na to, że my zawsze dbaliśmy o to, by wyważyć odpowiednio jego rolę w tej opowieści o Górnym Śląsku. Wielokrotnie mówiąc pod bramą na Zgodzie do zgromadzonych podkreślałem, że nasza społeczność nie jest jedyną, którą spotkał taki los w 1945 roku, a nawet możemy mówić o pewnym szczęściu, jeżeli spojrzymy na inne ludy pogranicza, na Mazurów, Warmiaków, którzy praktycznie zostali wymazani z tej swojej rodzimej przestrzeni. Górnoślązacy wciąż tu są i tego dowodzą kolejne spisy powszechne. I kolejna rzecz, afirmacja różnorodności,
Czyli pokazaliśmy Górnośląskość jako wielobarwną. Z naszej inicjatywy rok 2017 został ogłoszony przez Sejmik Województwa Śląskiego rokiem reformacji. Mimo że ewangelików na Górnym Śląsku, z wyjątkiem tej austriackiej części, a ściślej cieszyńskiej, była zawsze mniejszość, tak? No, tam też mniejszość, ale znacząca, to jednak oni odegrali bardzo znaczącą rolę w tworzeniu dorobku cywilizacyjnego, kultury naszego regionu. I ten rok reformacji po pierwsze pozwolił docenić ten dorobek, po drugie pozostawił trwałe efekty. Nie tylko katalogi wystaw, które się odbywały w muzeach górnośląskim, śląskim, ale także drewnianą kaplicę przeniesioną z Bytomia Bobrka, ewangelicką kaplicę przeniesioną do skansenu w Chorzowie, gdzie już funkcjonował od wielu, wielu lat także czynny liturgicznie, nazwijmy to tak, Kościół rzymskokatolicki. Ta kaplica, tam się odbywają ewangelickie nabożeństwa. To jest symboliczny akt, że ta społeczność także, mimo że nieliczna, ma swoje miejsce w pamięci górnośląskiej. Na to wyraźnie wskazaliśmy. Wielokrotnie upominaliśmy się o żydowskie dziedzictwo na Górnym Śląsku. Także podejmowaliśmy konkretne inicjatywy, czasami interwencyjne, bo pamiętam, że kiedyś na Red Watchu pojawiła się nagonka na jednego z opiekunów żydowskiego dziedzictwa w Zabrzu. Więc sądzę, że ten nasz obraz górnośląskości może być atrakcyjny. On się broni i ma pewną przyszłość. Pewną, no bo oczywiście wiele zależy od tego, za pomocą jakich instrumentów możemy komunikować. Jedna rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, bo dzisiaj często słyszymy, że bez polityków Górny Śląsk się obędzie, bo ludzie kultury dzisiaj załatwiają wszystko. Ludzie kultury mają tę tendencję, że zapominają o tym, iż na pewne produkty, pewnie wielu by się obruszyło na to sformułowanie, w sferze kultury musi być popyt. Ja mam poczucie, że Ruch Autonomii Śląska na ten górnośląski produkt kulturalny wygenerował popyt, że nie byłoby teraz tych wszystkich przedstawień teatralnych, a przynajmniej nie byłoby takiego rezonansu, bo oczywiście tutaj trudno mi by było i nie byłbym uczciwy wobec państwa i wobec siebie nawet, kwestionować zasługi Alojza Lysko. Tak? To jest człowiek, który niewątpliwie śląskości oddał i serce, i pióro, i walnie przyczynił się do tego, że ta śląskość jest wciąż żywa, ale... Mamy też, dodajmy, Twardocha, tak? Talarczyka, tak, reżysera i dyrektora. To są oczywiście, tutaj nie mam zamiaru podważać zasług tych ludzi, czy generalnie ludzi kultury, ale gdyby nie to zamieszanie, które wprowadził Ruch Autonomii Śląska, głównie w czasie tej całej sprawy narodowości śląskiej, którą zainicjowaliśmy w 1996 roku, bo wtedy mieliśmy dostęp do mediów w prime time, tak? To zapewne to, co dzisiaj wydaje się często takim regionalnym mainstreamem kulturowym, byłoby wciąż pewną niszą. I warto te zależności docenić. To znaczy, ja się o to upominam, nie jako ja, Jerzy Gorzelik. Ja tutaj mówię w imieniu setek, a nawet tysięcy ludzi, którzy włożyli bardzo wiele wysiłku w to, żeby ta śląskość była śląskością dojrzałą i żywą. I zawsze traktowałem jakby ten wysiłek jako pewien wysiłek zbiorowy. I jakby też nie mam poczucia porażki, ponieważ uważam, że to była rzeczywiście tytaniczna praca, której efekty widzimy do dziś. Tak mi przyszło do głowy przed naszą dyskusją, że są takie dwa bieżące efekty, które mało ktoś skojarzy z działalnością Ruchu Autonomii Śląska, ale jakoś się wiążą. Mieliśmy okazję całkiem niedawno przeczytać o tym, że ten cały kompleks zabytków górniczych w Zabrzu będzie zgłaszany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. To jest decyzja, która zapadła w Urzędzie Marszałkowskim, kiedy miałem przyjemność zasiadać w Zarządzie Województwa Śląskiego i zebraliśmy grono światłych ludzi, by zastanowić się, bo była taka potrzeba artykułowana przez opinię publiczną, żeby zawalczyć o UNESCO. Wtedy toczyła się sprawa już tych podziemi tarnogórskich swoją drogą, a my zadaliśmy sobie pytanie, kiedy i co może liczyć na taki wpis poza Tarnowskimi Górami.
No i pojawiła się wieża radiostacji Gliwickiej i właśnie ten zabrski kompleks, używam tej tradycyjnej formy przymiotnikowej, więc ten zabrski kompleks, który jednak wtedy jeszcze nie był kompletny, więc założyliśmy, że to jest melodia przyszłości, ale że kiedy tylko ukończone zostaną inwestycje, to jest coś, co ma szansę zyskać uznanie Komitetu UNESCO. I druga rzecz, która cię zapewne zaskoczy, bo pewnie nie kojarzysz mnie z sympatią do GKS-u Katowice, ale Gdzieżbym śmiał. Żeńska drużyna tego klubu w piłce nożnej świętuje sukcesy, tak, Mistrzostwo Polski. To jest drużyna, która powstała na bazie tak naprawdę sekcji żeńskiej pierwszego FC Katowice, klubu piłkarskiego, który został przy współudziale walnym Ruchu Autonomii Śląska reaktywowany. Do dzisiaj szkoli dzieci i młodzież. Więc to są owoce tego, co zostało zasiane lata temu. Oczywiście w jakimś stopniu, bo nie będę tutaj oczywiście przypisywał sobie jakichś decydujących zasług. Wiadomo, że Zabrze zapracowało na to taką wieloletnią polityką dowartościowywania dziedzictwa industrialnego i to była kwestia pewnej strategii przyjętej przez władze lokalne. Strategii, która oczywiście przyniosła wiele sukcesów, choć też, jak wiemy, i problemy finansowe lokalnego samorządu, ale niewątpliwie Zabrze dzisiaj jest miastem rozpoznawalnym na europejskiej czy światowej mapie dziedzictwa industrialnego. Więc jakiś drobny kamyczek gdzieś tam w tym całym procesie też z naszej strony się pojawił i może być to dla nas źródłem satysfakcji. Jeżeli chodzi o dziedzictwo industrialne, jeszcze jedną chciałem tutaj, albo nie jedną, bo o tym mógłbym mówić bardzo dużo, ale żeby też unaocznić Państwu pewne mechanizmy działania. Kiedy już byliśmy w samorządzie województwa śląskiego, dbaliśmy o to, żeby w tych kolejnych perspektywach finansowych Unii Europejskiej były środki na rewitalizację, które można przynajmniej wykorzystać na rewitalizację obiektów industrialnych. I bardzo dobrym przykładem takiej naszej akcji ratunkowej podejmowanej z dwóch stron są dwie wieże w Świętochłowicach. Tak? Te dwie kopalniane wieże widoczne z torów kolejowych. Tak notabene tam obok jest komisariat policji, a przynajmniej był i mimo tego, że był, to w latach 90. bodajże rozkradziono tam maszyny wyciągowe, które swoje ważą. Ale jakoś mnie to nie dziwi. Ale to zupełnie na marginesie. Z jednej strony nasi lokalni działacze naciskali od dołu na to, żeby władze miasta zainteresowały się tą spuścizną ery industrialnej, między innymi organizując tam różne imprezy, tak, co też wymagało nakładu sił i środków. A z drugiej strony my działaliśmy w samorządzie wojewódzkim, żeby zapewnić te środki, z których ostatecznie miasto skorzystało i doszło do rewitalizacji tych dwóch wież. Mówię z całym przekonaniem, że gdyby nie rozmaite działania Ruchu Autonomii Śląska i zaprzyjaźnionych z Ruchem Autonomii Śląska miłośników industrialu, to dzisiaj dwóch wież by nie było. I drugi przypadek, walcownia w Szopienicach, porzucona. Próbowaliśmy różnie. Ja, będąc członkiem zarządu województwa, nawet przekonałem ówczesnego marszałka, żeby wykupić tę walcownię na pół z miastem Katowice, ale miasto nie było zainteresowane. Walcownia stała tylko i wyłącznie dzięki, to jest fenomen pewien, myślę, że na ten temat warto by nakręcić kiedyś osobny film. W ogóle podcast. Tak, dzięki zaangażowaniu byłych pracowników, emerytowanych pracowników. Proszę Państwa, to wcale nie jest oczywiste, bo ludzie związani niegdyś z tymi zakładami pracy, które upadły, bardzo często odczuwają pewną traumę i dystansują się od tego dziedzictwa. Natomiast tu wręcz przeciwnie. Grupa emerytów pilnowała, by złomiarze nie rozkradli bezcennych maszyn i elementów konstrukcji. I to trwało latami. I ci ludzie robili wszystko, żeby znaleźć jakąś pomoc. I tutaj jednak palec Boży zadziałał, bo ja pamiętam, kiedy zwrócili się do nas, mówią, są dziury w dachu. Nad tymi, całą tą linią maszynową nie przetrwa to zimy. Tak? Nie było innej możliwości, myśmy zrobili zrzutkę i połataliśmy wspólnie ten dach. Wy to znaczy Ruch Autonomii Śląska, plus tak? To grono ludzi związanych z walcownią. I cóż się stało? Przetrwała hala zimę, maszyny przetrwały zimę, znalazł się prywatny inwestor. I walcownia dzisiaj istnieje. Można różnie oceniać sposób zarządzania, bo słyszałem różne opinie na ten temat, ale to bezcenne świadectwo
niegdyś potężnego hutnictwa cynku na Górnym Śląsku zostało zachowane w takim współdziałaniu. Dla mnie zwłaszcza postawa tych byłych pracowników jest pewnym fenomenem i to jest coś, co też powinno innym dawać energię do działania i nadzieję na to, że nawet w sytuacji z pozoru już rozstrzygniętej negatywnie może jeszcze pojawić się jakiś game changer i tak się tutaj stało. Ale nie tylko to, bo Ruch Autonomii Śląska miał tę zdolność przyciągania ludzi bardzo aktywnych i działających bezinteresownie. Tu chciałbym wspomnieć postać Ingemara Klossa, mieszkańca niewielkiej gminy Żernica w powiecie gliwickim, który zdołał zmobilizować lokalną społeczność, przekonać proboszcza do tego, by ratować drewniany kościół z XVII wieku. To się wiązało z olbrzymimi nakładami finansowymi, tam pozyskiwano zewnętrzne środki, ale też prowadzono rozmaite zbiórki wewnątrz wspólnoty parafialnej i zatrudniono firmę, która spowodowała pewien przełom, jeśli chodzi o prace konserwatorskie prowadzone w tego typu obiektach, trudnych obiektach z konserwatorskiego punktu widzenia. Drewniany kościół, w środku polichromia, więc wcześniej bardzo często robiono to byle jak po kosztach, natomiast tutaj konserwator, też pasjonat, podszedł do tego rzeczywiście bardzo profesjonalnie i wyznaczył nowy standard opieki nad tego typu obiektami. No i właśnie, człowiek Raś, lokalny lider Ingemar Kloss miał w tym swój udział. Zresztą także człowiek, który przyczynił się bardzo znacząco do upamiętnienia ofiar tragedii górnośląskiej w swojej gminie. Żernica należy do gminy Pilchowice, znany jako miejsce, w którym także mieszka Szczepan Twardoch. No, stamtąd znaczącą liczbę mieszkańców wywieziono do ZSRR w 1945 roku i ta pamięć, między innymi dzięki właśnie zaangażowaniu w Ingemara Klossa, jest tam żywa. I takich przypadków pewnie bym mógł tutaj wymienić bardzo wiele, ale wydaje mi się, że właśnie na tym polega społeczne zaangażowanie, które ewidentnie w dłuższej perspektywie wyszło nam lepiej niż taka czysto polityczna aktywność. Ja nie przerywałem Ci teraz tego długiego dosyć wywodu z kilku powodów. Po pierwsze, wiele z tych rzeczy, o których mówisz, były istotne, były rzeczami, o które chciałem zapytać. Były też jakąś opowieścią, przy której serce rośnie i myślę dobrą opowieścią. Ważną też z tej perspektywy dorobku Ruchu Autonomii Śląska, nie tylko pod kątem tych dużych politycznych projektów, ale zahaczyliśmy, myślę, o pewne takie imponderabilia, czyli kwestie bardzo istotne, a nienamacalne, często które umykają, a mają ogromny wpływ. I to wydaje mi się, wszystkie te kwestie takie budujące pewną narrację, pewną tożsamość, to jest to, co faktycznie, w czym Raś się specjalizował, pewne wartości, którym był oddany i wydaje się, że wasza być może w jakimś stopniu nieszczęśliwa ta droga polityczna wskazuje na też te jasne strony, że to nie o posady i nie o politykę tutaj chodziło, tak? Tylko o pewne wartości. I gdyby chodziło o posady, to trzeba by nas uznać z perspektywy czasu za skrajnych nieudaczników, tak? Bo nie zajmowaliśmy Nie chciałem tego głośno mówić. Nie zajmowaliśmy ich zbyt długo, ale nie no. Ja zawsze uważałem, że to jest jednak nasza siła, że ludzie, którzy grali pierwsze skrzypce i grają w Rasie, to są ludzie, którzy mają własne życie także zawodowe i w nim się sprawdzają i realizują. Tak? No, czasami oczywiście, kiedy ta nasza działalność polityczna była wyjątkowo intensywna i tak było w moim przypadku, trudno było to pogodzić z odpowiednio efektywną działalnością naukową. Ja teraz z przyjemnością jednak angażuję się w większym stopniu niż wtedy, kiedy byłem choćby radnym w życie naukowe, w życie akademickie, ale nie oznacza to, że nie szukam metod wraz ze swoimi koleżankami, kolegami oddziaływania na górnośląską rzeczywistość. Tyle, że to przesuwamy nieco akcenty. Ponadto wydaje mi się, że jednak trzeba sobie jasno powiedzieć, że Ruch Autonomii Śląska pewną robotę wykonał, i teraz można tak powiedzieć, że głową przebił mur. No i teraz ta dziura już jest i wystarczy iść do przodu. Pytałeś tutaj o to, czy w ogóle rezygnujemy z jakiejś politycznej reprezentacji. No, Ruch Autonomii Śląska zapewne nie będzie jakąś masową organizacją, która znowu będzie stawała w szranki wyborcze, tak?
Raczej zakładamy, że powinniśmy podsuwać pewne pomysły, obserwować życie polityczne, społeczne, wychodzić z jakimiś inicjatywami w różnych obszarach. Natomiast zobaczymy, jaką formę przyjmie to górnośląskie polityczne zaangażowanie, bo co do tego nie mam wątpliwości, że Górny Śląsk potrzebuje takiej regionalnej politycznej reprezentacji. Ale tu apeluję i także do krytyków Ruchu Autonomii Śląska, którym jednak bliska jest śląska sprawa. Wasza krytyka jest często uzasadniona, ale pokażcie, jak się to robi. Zróbcie to lepiej. Mówię to bez jakiegokolwiek sarkazmu. Bardzo bym sobie tego życzył. Mnie czasami, nie powiem, że bawi, bo to jest złe słowo w tym kontekście, w końcu zależy mi na śląskich sprawach, ale czasami słyszę jakieś pomysły, które w ustach ludzi raź pojawiały się 20 lat temu. Ktoś wygłasza jakąś kwestię i uważa, że ona jest niezwykle odważna. Nie, dzisiaj to już jest norma. Rzeczy, które wywoływały grozę, ciarki, tak, które powodowały oburzenie polityków, nawet polityków tego warszawskiego, nazwijmy to mainstreamu, to już wszystko dzisiaj jest w dużym stopniu oswojone. Jest oswojone, bo Radź wziął na sobie tę falę uderzeniową, tak? To my ściągaliśmy na siebie gromy, mówiliśmy przez lata rzeczy niezwykle niepopularne. Być może dlatego, że brakowało nam wyobraźni i nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, jakie to wywoła reakcje, ale stało się i chyba lepiej, że się tak stało. Czasami ja też widzę taki związek, żebyśmy wprowadzili pewne standardy i dzisiaj jakby jesteśmy zwolnieni z kontynuowania niektórych działań. To jest dobry przykład, to są Górnośląskie Dni Dziedzictwa. Ja byłem opiekunem naukowym tego przedsięwzięcia, ale głównym organizatorem była Młodzież Górnośląska. To była młodzieżowa organizacja Ruchu Autonomii Śląska. Peter Długosz, który był gościem pierwszego odcinka podcastu, dzisiaj kojarzony ze Stowarzyszeniem Osób Narodowości Śląskiej i z wydawnictwem Silesia Progress. On kierował na początku tym stowarzyszeniem, później byli inni, którzy także położyli swoje zasługi i w Młodzieży Górnośląskiej, i później w Rasiu. W każdym razie w 2005 roku odbyła się pierwsza edycja przedsięwzięcia, które było bezprecedensowe, bo to było w ramach Europejskich Dni Dziedzictwa, które do tego momentu poza Gliwicami, gdzie muzeum, zresztą kierowane wówczas przez Leszka Jodlińskiego, miało bardzo ambitny program, które się sprowadzały w województwie śląskim do takiego elitarnego oprowadzania, objazdu po zabytkach. Jechał sobie autokar zainteresowanych, coś tam oglądali. A my stwierdziliśmy, że nie, te Europejskie Dni Dziedzictwa to jest okazja, po pierwsze, żeby uświadomić sobie pewną spójność kulturową regionu, więc organizowaliśmy to i w województwie opolskim, i w województwie śląskim. I po drugie, żeby zaangażować większą liczbę ludzi. I zsieciowaliśmy we współpracy Młodzieży Górnośląskiej i Rasiu wiele środowisk i stowarzyszeń, także lokalnych, i nawet nie powiem zachęciliśmy, bo to byli wszystko społecznicy, ale skoordynowaliśmy działania, w ramach których społecznie oprowadzono według jakiegoś tematycznego klucza przez 5 edycji po zabytkach regionu. I w tym brały udział setki, tysiące ludzi. I co chciałem powiedzieć, że ten standard później się przyjął, zaczęto organizować, na przykład dzisiaj, to nie dosłownie dzisiaj, ale Święto Metropolii, które jest organizowane, tak? GZM coś takiego organizuje, to jest w tej formule w gruncie rzeczy, tak? Może nie na zasadzie społecznej już, ale też nie jest to adresowane do pasażerów jednego autokaru, tylko tak naprawdę do społeczności, której część jest zainteresowana dziedzictwem kulturowym, przeszłością, tym, jak jest interpretowane to dziedzictwo. Więc myślę, że jest wiele takich rzeczy, gdzie Ruchowi Autonomii Śląska udało się wyjść poza schemat i trwale zmienić myślenie o pewnych sprawach. Cóż, kiedy inni podjęli pewien styl działania, także nasze postulaty zostały podjęte, te nazwijmy to polityczne, przez różne inne środowiska, rola Ruchu Autonomii Śląska też się musi zmienić. Tak? My nie jesteśmy już metrykalnie tak młodzi jak kiedyś,
i trudno nas oczekiwać, żebyśmy po życia kres działali z taką intensywnością, ale możemy działać wciąż w sposób, który przyniesie regionowi wiele pożytków. Jestem do tego przekonany. Wracając do tej narracji, o której mówiłeś, że Ruch Autonomii Śląska buduje pewną narrację o regionie. Ja rozmawiałem przed tym podcastem z jednym z moich przyjaciół, który mieszka w Warszawie, jak to się mówi, każdego żol. I zapytałem się go, no właściwie z czym mu się kojarzy Ruch Autonomii Śląska. No bo też o narrację o sobie, swój wizerunek raźnie wątpliwie też buduje. I on powiedział, że jakby ma z tym problem, no bo raź mu się kojarzy jako coś, co jest przywiązane do tradycji, bardziej do historii, żyje pewnym złotym wiekiem być może, tak, a za mało patrzy w przyszłość, że nie proponuje żadnej oferty. Czyli, że byłoby w tej narracji, którą Raś proponuje i do tego zmierzam, pewne napięcie pomiędzy tradycją, historią, a jednak jakąś perspektywą. Być może to napięcie też przejawia się w innym wymiarze, to znaczy jeżeli popatrzymy i odwołujemy się do tej tradycji, do tej historii Górnego Śląska w jego historycznych granicach, a obecnie znajdujemy się w województwie śląskim, gdzie sam powiedziałeś 1/2 to tylko ziemie górnośląskie, no to pytanie o to, na ile ta narracja jest ekskluzywna, a na ile inkluzywna, tak? Czyli kolejne napięcie, na ile ona jest faktycznie ofertą tylko i wyłącznie dla tych richtig Ślązoków, a na ile ona potrafi być ofertą kierowaną i adresowaną również do ludzi spoza Śląska, czy w ogóle można ją tak rozumieć. W związku z tym pytanie, jak ta narracja, o której powiedziałeś, i którą zaliczyliśmy do tego takich imponderabiliów, tego wpływu takiego gdzieś tam podprogowego w ramach działalności Ruchu Autonomii Śląska. Jak byś się odniósł do takich zasadniczych napięć, które gdzieś, czy to ja, czy właśnie ten mój przyjaciel identyfikujemy? Ja myślę, że to jest bardziej napięcie, jeżeli chodzi o pierwszy aspekt, nie między jakąś tam tradycją, a nowoczesnością, tylko raczej między narracją a jej postrzeganiem. Znaczy siłą rzeczy, z perspektywy warszawskiej, w naszej opowieści będą wyróżniały się te wątki, które są specyficzne dla Górnego Śląska. A Górny Śląsk wyróżnia przede wszystkim historia. Tak? To jest dosyć oczywiste, że to, gdzie jesteśmy, wynika z przeszłości. Tutaj mieliśmy okazję porozmawiać o kwestii choćby tych inicjatyw związanych z rozwojem transportu kolejowego. No, nikt z tym w Warszawie nie będzie, Rasiu, kojarzył, bo to nie jest specyficzne dla Górnego Śląska, prawda? A Ruch Autonomii Śląska jest postrzegany przez pryzmat swojej śląskości. Tak? To co do tego myślę, że nie mamy wątpliwości, że tak właśnie jest. Zwłaszcza z dystansu, no bo jeżeli ktoś bierze tutaj udział w jakiejś bieżącej polityce, no, może zwracać uwagę na to, jakie priorytety związane z rozwojem cywilizacyjnym mają poszczególne ugrupowania i może to wychwycić. No ponadto ja po raz kolejny odniosę się do pojęcia dziedzictwa kulturowego. To z uporem maniaka tłumaczę to w kolejnych odcinkach podcastu, chyba już 3. raz. No, dziedzictwo kulturowe to jest wykorzystanie zasobów przeszłości, tak naprawdę tych stworzonych przez człowieka, dla rozwoju, tak? Dla zaspokajania współczesnych potrzeb i z myślą o przyszłości. I to może mieć bardzo wiele wymiarów, bo jeżeli mówimy o tym dziedzictwie industrialnym, to jest oczywiście kwestia ekonomiczna, a więc ruch turystyczny, ale także tworzenie wspólnoty, która wyznaje określone wartości. Więc ta nasza opowieść o przemyśle to jest opowieść o rozwoju cywilizacyjnym, czyli coś, co nie zdezaktualizowało się i nie należy do przeszłości. Raczej chodzi nam o to, by wzbudzić pewną mentalność także w Górnoślązakach. Tu mówiłem o tym zerwaniu z syndromem krzywdy, z fatalizmem. Pokazanie, że odnosiliśmy sukcesy. Nasi przodkowie w ramach pewnej struktury społecznej odnosili sukcesy. Jesteśmy do tego zdolni. Więc tu myślę, że nie da się tak oddzielić tego, co ja bym określił mianem tożsamości retrospektywnej, czyli tej, która zwrócona jest w przeszłość, i prospektywnej, która jest zorientowana na jakieś przyszłe cele. Natomiast oczywiście to, że Górny Śląsk nie ma pewnej podmiotowości politycznej,
utrudnia rozwinięcie tej prospektywnej tożsamości. Bo właśnie, gdybyśmy mieli autonomię, tak, i także gdybyśmy jakby byli w bardziej, moim zdaniem, też racjonalnej strukturze administracyjnej, czyli to w ramach jakiegoś województwa górnośląskiego, to łatwiej by nam było zdecydowanie wytyczać sobie jakieś realne cele na przyszłość. Mówiąc, jako wspólnota, tak, polityczna w ramach regionu, który jest jakoś do pewnego stopnia upodmiotowiony, chcemy osiągnąć to i to, zróbmy to razem. Tak? No, w sytuacji, kiedy to województwo jest tak niespójne, że trudno mówić o jakimś poczuciu wspólnoty, ja bym mówił tutaj o społeczności województwa śląskiego, nie o wspólnocie. I dodatkowo te instrumenty finansowe i polityczne na szczeblu regionalnym są tak ograniczone, dosyć trudno jest rozwijać tę tożsamość opartą też na wspólnych celach. Ale pośrednio odniosłeś się do naszej kontestacji podziału administracyjnego. Ona jest niezmienna. To znaczy my niezmiennie uważamy, że wszystkie ziemie górnośląskie w granicach Rzeczpospolitej Polskiej powinny funkcjonować w jednym województwie i że w takiej jednostce administracyjnej powinno być możliwie niewiele ziem nieśląskich. To znaczy nie powinno być, na pewno to nie ulega dla mnie wątpliwości, Częstochowy z przyległościami, nie powinno być Żywca, natomiast pozostaje oczywiście problem Zagłębia Dąbrowskiego, no bo ono było przed wojną w województwie kieleckim. Nie sądzę, żeby ktokolwiek był w Zagłębiu dzisiaj zachwycony perspektywą włączenia do województwa świętokrzyskiego. No poza tym te związki funkcjonalne niewątpliwie są bardzo silne w ramach aglomeracji. Więc ja nawet kiedyś byłem w Sosnowcu na spotkaniu, jak byłem członkiem zarządu województwa i mówiłem o czymś takim, to jest przykład, Val d'Arana w Katalonii. Tak? Katalonia jest autonomiczna, a to jest taka autonomia w autonomii. Ale też są niemieckie przykłady. Mamy północną Nadrenię, Westfalię. Sama nazwa wskazuje, że ten kraj związkowy jest zlepiony z takich dwóch odrębnych historycznie części i część kompetencji dotyczących kultury, edukacji przeniesiona jest na niższy poziom. Więc jeżeli związki funkcjonalne dzisiaj są na tyle silne, że trudno sobie wyobrazić takie drastyczne oddzielenie Zagłębia Dąbrowskiego od Górnego Śląska, no to w kwestiach funkcjonalnych działajmy wspólnie, ale w kwestiach tożsamościowych działajmy po swojemu, czyli no, nie róbmy tego, co się czasami zdarza, bo słyszę co pewien czas pretensje z tej małopolskiej części województwa, że tam są organizowane konkursy śląskiej gotki. Rzeczywiście szlak śląskie smaki objął całe województwo, zacierając tę jego różnorodność. Więc zawsze byliśmy jako Ruch Autonomii Śląska do tego typu działań ustosunkowani sceptycznie, bo w naszym regionalizmie jest pewien uniwersalizm i uważamy, że zagłębiacy powinni pielęgnować własną tożsamość. Tak? Małopolanie powinni pielęgnować własną tożsamość, nie powinni być silezjanizowani. I zresztą zauważyłem, że te silezjanizacyjne pomysły z reguły wychodzą nie od Ślązaków, tylko od polityków, którzy tak naprawdę nie mają jakiegoś silnego regionalnego zakorzenienia. I oni dopasowują jakby swoje funkcjonowanie do ramy administracyjnej. Więc no, nie, bo mówię wprost, nie powinniśmy być zakładnikami bieżących podziałów administracyjnych. Podziały administracyjne są zmienne. Zmienne są również granice kulturowe, ale tutaj zmiana wymaga dłuższego czasu. Tak. Oczywiście. Dobrze, czyli właściwie wyciągając pewną esencję, istotę tego, co powiedziałeś, to wydaje mi się, że clue jest to, że mamy tu do czynienia z pewną fałszywą dychotomią pomiędzy właśnie tradycją a przyszłością. Wydaje mi się, że tak, ale też dopuszczam, jeżeli chodzi o kwestię komunikowania, dopuszczam tutaj pewne skrzywienie z naszej strony wynikające z naszych zawodowych inklinacji, tak? Ludzi, którzy współtworzyli aktyw RAŚ. A tu chyba warto jeszcze na moment nawiązać do tej pierwszej dekady funkcjonowania naszego stowarzyszenia, bo początki RAŚ też są pod tym względem interesujące. Kto tworzył RAŚ? Tak? W roku 90, na początku roku 90 w podziemiach kościoła świętej Jadwigi Śląskiej w Rybniku powstaje Ruch Autonomii Śląska. Ja sądzę, że warto jednak o tym powiedzieć. Oczywiście, obiecałem. Tak. Ja się czuję też zobowiązany, ponieważ nie ukrywam, że
z częścią członków założycieli Ruchu Autonomii Śląska później jakby nie rozstałem się w zgodzie, tak? Nawet osoba, która miała legitymację numer 1 Ruchu Autonomii Śląska, wielce zasłużona, została usunięta z szeregów naszego stowarzyszenia. To był założyciel? Tak. No więc to są oczywiście przykre okoliczności i zresztą też myślę, że o nich za chwilę słowo powiem, ale musimy mieć świadomość, że Śląskość nie miała okazji w Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej zyskać jakiejkolwiek takiej półautonomicznej nawet ekspresji. Istniało Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, tak, od Wilży 56 roku, ale nie było niczego porównywalnego na Górnym Śląsku. I oto następują te przemiany roku 89. Najpierw się okazuje, że wbrew temu, co powtarzano przez dziesięciolecia, na Górnym Śląsku jest mniejszość niemiecka. No i ona zyskuje rzeszę członków i w województwie opolskim, i ówczesnym katowickim. W opolskim okazuje się być poważną siłą polityczną, w zasadzie w jakimś stopniu do dziś, choć może nie w tym stopniu, co w latach 90. W tej części katowickiej powstaje coś, co było takim koncesjonowanym regionalistycznym ugrupowaniem, czyli Związek Górnośląski. A w Rybniku grupa ludzi zakłada Ruch Autonomii Śląska. Grupa ludzi bez żadnego politycznego doświadczenia, bo jakie można było mieć wówczas polityczne doświadczenie? Albo w strukturach partii komunistycznej, albo w opozycji. Jedno i drugie niekoniecznie było przydatne. Tak? No, ja mogę powiedzieć, że jak przychodziłem w 1996 roku do Ruchu Autonomii Śląska, to można powiedzieć, że miałem największe, czy większe niż większość starszych ode mnie członków doświadczenie polityczne, bo działałem przez jakiś czas jako młody chłopak w Solidarności Walczący. Ale cóż to mi... No, może rzeczywiście to było doświadczenie formacyjne, więc ono miało wpływ na to, na moje zaangażowanie później w latach 90., ale no, kolportaż bibuły, cóż mi takie doświadczenie mogło przynieść, kiedy miałem działać w Ruchu Autonomii Śląska, legalnie działającym. No. Tak. Więc to pod tym względem już jest bardzo interesujący fenomen. I to byli ludzie, to była inteligencja głównie, ale związana przede wszystkim z górnictwem w różny sposób, bo to mógł być przedsiębiorca, ale właśnie też z branży górniczej, a Paweł Musiał był prawnikiem, pierwszy przewodniczący Ruchu Autonomii Śląska, Rudolf Kołodziejczyk, który był niewątpliwie postacią numer 1 w pierwszej połowie lat 90. w Ruchu Autonomii Śląska, był zastępcą dyrektora kopalni. I więc to byli ludzie światli, no ale ukształtowani w czasach PRL-u. Kiedy ja przychodziłem do Ruchu Autonomii Śląska, wielokrotnie usłyszałem frazę, to był 96 rok, że sukcesem jest już to, że Ruch Autonomii Śląska istnieje. Co dla mnie było szokujące, bo mówię, jak można uznawać to za sukces, a Raś był wtedy taką zakamuflowaną opcją trochę. To znaczy zamknął się w Rybniku i nie wychodził na zewnątrz, przekonany, że istnieje pewna blokada, jeśli chodzi o media, nie ma sensu jakby promować się w taki sposób, który mógłby zyskać jakiś rozgłos. Faktycznie byli zakamuflowani, to znaczy spotykali się w podziemiach kościoła, mówiłeś, tak? To było w roku 90, ale między 90 a 96 wiele się wydarzyło i ten stan, który ja zastałem, przychodząc do Rasiu, on był efektem pewnego kryzysu, który nastąpił w połowie lat 90. Ale zanim to nastąpiło, Ruch Autonomii Śląska zdobył 2 mandaty poselskie w 91 roku. Przypomnijmy, że jednak wtedy były prawdziwie proporcjonalne wybory. Nie było progów. Nie było progu. Natomiast sukces okazał się szybko porażką. Te mandaty zyskał Paweł Musiał, przewodniczący Ruchu Autonomii Śląska, i Kazimierz Świtoń, wówczas znany nie z późniejszych ekscesów na żwirowisku, tylko jako legenda Solidarności i założyciel pierwszych wolnych związków zawodowych. On nie był członkiem Rasi, on miał swoją partię Górnośląska Chrześcijańska Demokracja, ale wystartował z list Rasiu i zdobył mandat. No więc wiadomo było, że Kazimierz Świtoń pójdzie swoją drogą, Paweł Musiał także poszedł i tutaj ja nie byłem świadkiem tych wydarzeń. W Jaskółce Śląskiej Biuletynie Raś pisano, że zdradził ideały stowarzyszenia, ale nie jestem w stanie ocenić na ile ta opinia była słuszna, na ile pochopna. Myślę, że mogła być krzywdząca, że doszło do jakichś
kontrowersji, jak to zawsze w grupie ludzi, która działa też w specyficznych warunkach. Natomiast osobą, która jakby uratowała Raś w momencie tego kryzysu, bo zawsze jeżeli osiągniemy sukces, a później nagle ten sukces okazuje się być klapą, następuje kryzys, był niewątpliwie Rudolf Kołodziejczyk i to była osoba o największym autorytecie w stowarzyszeniu. I wrócę do tego, co Raś wtedy robił. Otóż poza tym, że zdobył 2 mandaty, w 93 to już było nie do powtórzenia, ponieważ wprowadzono próg 5%. Wtedy wystawiano natomiast kandydatów też do Senatu i oni mieli całkiem niezłe wyniki. Ja przypomnę, że wtedy to była taka ordynacja, że województwo katowickie było jednym okręgiem, każdy miał 3 głosy i były 3 mandaty, więc wystawiono 2 kandydatów i oni mieli całkiem niezłe, tam około 100 kilkudziesięciu tysięcy głosów poparcia. Oczywiście to nie dało mandatów, ale pokazywało, że jednak można liczyć na pewne poparcie społeczne. Więc otóż Ruch Autonomii Śląska w 1993 roku zaangażował się w tworzenie Ligi Regionów. Tam też pojawił się Związek Górnośląski, który był takim ugrupowaniem tłustych kotów wówczas, bardzo wpływowym w województwie katowickim, Związek Podhalan, Zrzeszenie Koszybsko-Pomorskie i wiodąca prym w zasadzie Unia Wielkopolan. W 1994 roku był pierwszy zjazd, ale co jest istotne, to był czas, kiedy rozpoczynały się prace nad nową konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej. I przygotowując się do naszego dzisiejszego spotkania, przeglądałem te dawne numery Jaskółki Śląskiej i trochę zweryfikowałem swój pogląd na to, jak wyglądał ten Raś w pierwszej połowie lat 90., bo wyglądał dojrzalej niż skłonny byłem przypuszczać. Naprawdę te analizy, które zwłaszcza ówczesny wiceprzewodniczący Rasiu i sekretarz Ligi Regionów Krystian Skupnik z Mikołowa tworzył w związku z przedkładanymi kolejnymi projektami konstytucji, te analizy były naprawdę bardzo interesujące i dojrzałe. Ale co więcej, Unia Wielkopolan stworzyła własny projekt konstytucji, który zakładał decentralizację uprawnień ustawodawczych, a więc autonomię regionalną. I Liga Regionów ten projekt promowała. Nawet delegacja też z udziałem Krystiana Skupnika z Ruchu Autonomii Śląska spotykała się z prezydentem Lechem Wałęsą i nawet był plan powołania takiej Rady do Spraw Regionalizacji przy prezydencie Rzeczpospolitej Polskiej. Po latach mogłem na to spojrzeć z innej strony, bo spotykałem się z profesor, czy byłem na spotkaniu, bo to nie było spotkanie w 4 oczy, Ireną Lipowicz. Ona była działaczką Związku Górnośląskiego, ale także Unii Wolności, była zaangażowana w tworzenie, wypracowywaniu projektu konstytucji i ona użyła takiego sformułowania, że oczywiście były takie pomysły autonomii regionalnej, a nawet federalizacji Polski, ale doszli ci zwolennicy, którzy rekrutowali się głównie z zachodnich regionów Rzeczpospolitej Polskiej, uznali, że muszą jednak te marzenia odłożyć ad acta, ponieważ ta trauma związana z rozbiorami w społeczeństwie polskim jest zbyt wielka. Więc niejako zrezygnowano z nowoczesnego rozwiązania ustrojowego w imię dobrego samopoczucia i nie dotykania jakichś czułych punktów, które tak naprawdę też czułe są tylko dlatego, że ktoś je zaprogramował jako czułe, tak? Poprzez odpowiednią opowieść o Polsce mamy skojarzenia, o czym zresztą mówiliśmy, tak, kompleks Łokietka. Kompleks Łokietka, tak, strach przed rozbiciem dzielnicowym. Więc myślę, że ten kryzys, o którym tutaj mówię, wiązał się z tym, że po pierwsze odebrano możliwość skutecznej rywalizacji wyborczej, wprowadzając próg. Liga Regionów znalazła się w kryzysie po tym, kiedy się okazało, że nie ma wpływu na kształt ustrojowy państwa, że została zignorowana mimo wypracowywania naprawdę dojrzałych propozycji i prowadzenia też takiego poważnego lobbingu za proregionalnymi rozwiązaniami ustrojowymi. I tak naprawdę Raś nie wiedział, co w tej sytuacji z sobą zrobić. W każdym razie chciałbym tutaj podkreślić, że to, iż Ruch Autonomii Śląska był traktowany przez wielu jako folklor,
przez wielu także dziennikarzy w latach 90., to absolutnie nie ma uzasadnienia w jakości tego, co Ruch Autonomii Śląska, to pokolenie ojców założycieli proponowało. I żeby dojść do tego momentu w zasadzie, który już nam się zarysował, bo tym momentem przełomowym, jeżeli chodzi o Ruch Autonomii Śląska, był proces rejestracyjny Związku Ludności Narodowości Śląskiej 96-2004 i wielka kampania medialna z tym związana i wprowadzenie samorządu wojewódzkiego, który oznaczał płaszczyznę, na której ugrupowanie regionalne może konkurować, przynajmniej teoretycznie, z partiami ogólnopolskimi. To były te dwa czynniki zmiany pod koniec poprzedniego milenium. Natomiast wtedy, kiedy ja przychodziłem do Rasiu, w 96 roku było to takie poczucie rozgoryczenia i taka związana z tym apatia. Ja wtedy przystąpiłem do koła katowickiego, które z kolei rekrutowało się w dużym stopniu z byłych pracowników Huty Metali Nieżelaznych w Szopienicach. Więc to też jakby było takie skonsolidowane mocno środowisko. I pamiętam, że jakby te moje takie pomysły, które w jakimś stopniu też były ożywiane tym duchem Solidarności Walczącej, więc takim niepoprawnym radykalizmem, one tam zyskały duże wsparcie też w osobie przewodniczącego tego koła Erwina Sowy. I pamiętam, że my liczyliśmy bardzo, jedyną osobą starszą ode mnie wtedy w Rasiu, młodszą, którą zastałem, był Bartłomiej Świderek, student prawa z Gliwic, który nadał nowy wymiar międzynarodowym kontaktom Ruchu Autonomii Śląska. Tak? Rzeczywiście dzięki niemu przystąpiliśmy na początku nowego milenium do Wolnego Sojuszu Europejskiego, czyli takiej partii ogólnoeuropejskiej reprezentowanej w Parlamencie Europejskim. Natomiast te kontakty zaczęły się już wcześniej, bo Ruch Autonomii Śląska w 1993 roku już zorganizował konferencję Ku Europie 100 Flag. Co więcej, nawiązał kontakt z bretońskimi regionalistami i to pewnie większości z Państwa nic nie powie, ale taką osobą, która korespondowała z Ruchem Autonomii Śląska i z którą rzeczywiście były dosyć żywe kontakty, był Jan Fouéré. To była legenda ruchu bretońskiego po prostu. I nie tylko bretońskiego, także tych celtyckich ruchów, walijskiego, przede wszystkim, w mniejszym może stopniu szkockiego. Więc naprawdę te początki były bardzo obiecujące, natomiast ten stan, który ja zastałem, był już naznaczony pewną taką apatią i marazmem. I ta nowa energia przyszła wraz, jak już wspomniałem, z ustanowieniem samorządu wojewódzkiego i z tą wielką akcją, jaką była próba rejestracji pierwszego Związku Ludności Narodowości Śląskiej. Natomiast właśnie, no tutaj niestety rozeszły się nasze drogi z Rudolfem Kołodziejczykiem. W 1999 roku on był takim naturalnym kandydatem na przewodniczącego Raś, bo jak wspomniałem, to była osoba o największym stowarzyszeniu autorytecie, ale niestety nie przybył na kongres. Do dzisiaj pewną tajemnicą, zagadką pozostaje to, dlaczego na wiele lat wyłączył się z działalności stowarzyszenia, które w zasadzie zawdzięczało mu swoje istnienie. Krążyły jakieś plotki o jakichś prowokacjach Urzędu Ochrony Państwa, no ale nie mam możliwości zweryfikowania tego typu doniesień. Coś mogło być na rzeczy, pracował w branży strategicznej, także w górnictwie mógł być poddawany jakimś... Czyli ta presja z zewnątrz miałaby pochodzić, nie ze środka. Tak, z zewnątrz. No, mimo że później nasze drogi się wyraźnie rozeszły, bo on powrócił wtedy, kiedy Raś zaczynał osiągać sukcesy. Nie po to, nie sugeruję, że powrócił koniunkturalnie, nie, raczej pewnie dlatego, że już jako emerytowany pracownik, tak, branży mógł sobie na to pozwolić, także ze względu na czas, tak, i brak jakichś tam zależności, których nie dociekam. No w każdym razie wtedy bardzo krytycznie się ustosunkowywał i do tego, co ja robiłem, i osoby ze mną najbliżej współpracujące. Natomiast niewątpliwie to jest postać najważniejsza w tych latach 90. dla Ruchu Autonomii Śląska i warto o tym pamiętać, mając świadomość, w jakich warunkach wówczas ludzie, którzy nigdy wcześniej w demokracji liberalnej nie funkcjonowali, w jakich warunkach działali. To znaczy wtedy wypowiedzenie hasła autonomii
wymagało naprawdę wielkiej odwagi, bo nikt nie wiedział w 90 roku tak naprawdę, czy te zmiany, które wystąpiły, nie załamią się, nie odwrócą. Tak? No, nikt nie wiedział, przynajmniej może na wysokim szczeblu ktoś bardzo przenikliwy zakładał, że to już toczy się w jednym z góry przesądzonym kierunku, natomiast na pewno nie trudno przypisać takie profetyczne zdolności komukolwiek z twórców ruchu Autonomii Śląska. Więc ruch Autonomii Śląska to jest naprawdę ważna część i bym powiedział taka wielowymiarowa najnowszej historii Górnego Śląska i tej części, nazwijmy to katowickiej, i tej opolskiej, no bo część opolska z kolei to rozdział, który został otwarty na dobrą sprawę już w nowym milenium. No i tam pojawiły się dosyć interesujące kontrowersje, spory między Ruchem Autonomii Śląska a mniejszością niemiecką. Do tego stopnia, że ówczesny lider mniejszości niemieckiej w 2003 roku składał do ABW zawiadomienie przeciwko takiemu dwutygodnikowi Unser Oberschlesien niemieckojęzycznemu, który jednak bardziej sprzyjał rasiowi niż mniejszości. Więc właśnie to, że sprzyja rasiowi, to było jakby w oczach autora, czy w świetle samego donosu, może tak, okolicznością obciążającą. No i niechętnie do nas także był ustosunkowany biskup opolski, no później wyniesiony do godności arcybiskupa Alfons Nossol. On wyraźnie uważał, że mniejszość niemiecka jest takim czynnikiem stabilizującym w województwie śląskim, a raś może tę równowagę naruszyć. No ponadto my byliśmy jednoznacznie zwolennikami jednego województwa górnośląskiego, a nie utrzymania odrębnego opolskiego. No i muszę powiedzieć, że też te relacje z kurią opolską było dla mnie źródłem pewnego rozczarowania, bo to też wskazuje na pewien kierunek naszego myślenia o tym, jak wykorzystywać zasoby przeszłości. Otóż w 2004 roku nasi działacze w województwie opolskim poprosili o audiencję u arcybiskupa już chyba wówczas Nossola, ponieważ mieliśmy taki plan, żeby w rocznicę zamachu na Adolfa Hitlera nabożeństwem ekumenicznym na Górze Świętej Anny upamiętnić śląskie ofiary represji, które po tym zamachu nastąpiły. Z czego wynikało to przekonanie? Otóż ja nie ukrywam. Chodzi o ten zamach, którego dokonał Stauffenberg. Tak. Po nim stracono m.in. ostatniego nienazistowskiego starostę opolskiego hrabiego Matuszkę z partii Centrum. Osadzono w obozach koncentracyjnych działaczy Centrum dawnych, księdza Ulickę, Hansa Lukaszka. Więc to rzeczywiście miało wyraźny górnośląski wymiar, a śląski już w ogóle bardzo poważny, bo Bonhoeffer, pastor Bonhoeffer, największa postać ewangelickiego ruchu oporu w III Rzeszy, Dolnoślązak, Moltke, który stał na czele Kręgu Skrzyżowej, Dolnoślązak, więc tutaj tych związków było bardzo dużo. Ale na czym nam zależało? Na tym, by jednocześnie uznać elementy niemieckiego dziedzictwa za integralną część dziedzictwa regionalnego i do dzisiaj tak uważamy. Oczywiście także przecież industrializacja związana jest z państwowością ówczesną pruską, później niemiecką, ale żeby dokonać pewnego świadomego wyboru tego, co z tej przeszłości zasługuje na uhonorowanie. Tak, nie tylko na pamiętanie, bo pamiętać powinniśmy także o Górnoślązakach, którzy splamili się służbą w załodze KL Auschwitz, ale chodzi o to, żeby coś przedstawić jako wzór. No i w naszym przekonaniu mniejszość niemiecka tego jakby zaniedbała takiej świadomej polityki historycznej w latach 90. Jakby zajmowała się innymi sprawami. Nie było tam też najwyraźniej ludzi, którzy akurat mieliby takie wyczucie, jeżeli chodzi o te kwestie. Więc dla nas miał to być bardzo, bardzo ważny taki symboliczny akt. Ale niestety ta propozycja została zignorowana i do takiego upamiętnienia nigdy nie doszło. I szczerze mówiąc, z różnych względów było to dla mnie sporym rozczarowaniem, bo wydawało mi się, że to była taka inicjatywa, która powinna połączyć różne środowiska i być podstawą pewnego takiego górnośląskiego ponadnarodowego porozumienia. Tak się nie stało. Nasze sukcesy też wyborcze w województwie opolskim były zawsze mocno ograniczone, ale oczywiście także pojawiali się radni na szczeblu niektórych
gmin. Na pewno zdołaliśmy wprowadzić tam nieco intelektualnego fermentu i innego spojrzenia na śląskość, czego wyrazem są także wyniki spisów powszechnych, w których ta śląskość tam z powodzeniem trudno powiedzieć, że rywalizuje z niemieckością, ale koegzystuje z niemieckością, bo istnieje ta możliwość złożenia podwójnej deklaracji narodowej w spisie powszechnym. W dwóch ostatnich przynajmniej tak właśnie było. Czy wychodzi na to, że jak na 5. kolumnę, to wasze układy z mniejszością niemiecką nie są najlepsze? Bywają różne. Na pewno w województwie śląskim są znacznie lepsze, bo tutaj mniejszość niemiecka też nie postrzega siebie w kategoriach takiej siły politycznej jak w województwie opolskim, gdzie współrządzi województwem. Wiele nas niewątpliwie łączy, bo choćby to upamiętnienie tragedii górnośląskiej to jest także samej zgody, to jest coś, co angażowało i mniejszość niemiecką, i ruch Autonomii Śląska. W 1992 roku powstało takie porozumienie górnośląskie, w którym był RAŚ, były różne organizacje mniejszości niemieckiej i Związek Górnoślązaków z Opola. Co charakterystyczne, nie przystąpił do tego Związek Górnośląski. Wspominają o tym, że to były takie złote lata Związku Górnośląskiego, który wówczas namaszczał kandydatów na różne ważne stanowiska i nie aspirował do startu w wyborach jako autonomiczna siła polityczna. To miało się zmienić w jakimś stopniu wraz ze Śląską Partią Regionalną, która miała być takim aktem tego zaangażowania Związku Górnośląskiego u boku RAŚ-u w ramach jednego politycznego projektu. Tak się niestety nie stało. Myślę, że przegraliśmy taką ważną szansę, bo i może to będzie pewna konkluzja. Choć ja do jakichś politycznych stanowisk nie aspiruję, bo znakomicie czuję się w swojej obecnej roli i uczestnika podcastu Tu i Teraz i badacza zjawisk kultury górnośląskiej, popularyzatora, to jednak jestem przekonany, że jedyna droga do ocalenia górnośląskiej tożsamości i jej rozwoju wiedzie poprzez polityczny aktywizm. Górnoślązacy przyzwyczaili się do tego, że jakby jakoś sobie ich tożsamość w sferze prywatnej poradzi. I tak rzeczywiście długo było, ale musimy mieć świadomość, że sfera publiczna rozrosła się na tyle, że nie pozostawiła zbyt wiele miejsca na to, żeby pielęgnować jakąś tożsamość gdzieś na jej obrzeżach czy poza jej nawiasem. I myślę, że każdy z nas ma to doświadczenie, bo przecież obserwujemy pokolenia naszych rodzin naszych znajomych. Ten przekaz międzypokoleniowy nie jest już tak żywy jak kiedyś. I jeżeli nie będziemy dysponowali wpływem na instytucje, które mają możliwość reprodukowania tożsamości, to możemy liczyć się z tym, że będzie ona w postępującym zaniku. Myślę, że to znaczy świat poradzi sobie bez śląskości, bez Górnoślązaków. To nie ulega wątpliwości. Również poradziłby sobie bez Polaków i bez Niemców. W ogóle pewnie bez narodów i bez tego typu identyfikacji. Natomiast czy to byłby świat taki zuniformizowany, tak, w którym byśmy się też odnajdywali i dobrze byśmy się czuli? Myślę, że jednak taka wspólnotowość, choć jednak ja osobiście cenię sobie indywidualizm, ale wspólnotowość jest dosyć naturalną potrzebą człowieka i w niej człowiek się realizuje. I myślę, że my znakomicie możemy się realizować w śląskości. Tego nam nie zagwarantują tylko i wyłącznie ludzie kultury. Potrzebujemy także ludzi, którzy będą aktywni politycznie i wszystkich Górnoślązaków, tych, którzy identyfikują się ze rozmaitymi śląskimi, regionalnymi ideami. Zachęcam do tego, żeby tej drogi nie zaniedbywali, żeby doceniali tych, którzy taką drogą idą, a najlepiej, żeby sami podjęli ten trud. Ja tylko zwrócę uwagę, że być może to kolejna fałszywa dychotomia pomiędzy indywidualizmem a wspólnotowością. Indywidualizm można przeciwstawić kolektywizmowi, ale myślę, że tak. Ale wspólnotowość jest jak najbardziej wpisana w to. No i niestety w ramach tych narracji, drodzy Państwo, które sobie opowiadamy, dużo takich fałszywych dychotomii funkcjonuje. Ruch Autonomii Śląska proponuje jakąś opowieść. Mieli Państwo okazję usłyszeć nie tylko o tej opowieści, ale o kulisach jej tworzenia się na przestrzeni ostatnich 30 lat. Ja
zasłuchany, wyszedłem trochę z roli, jak Państwo mogli widzieć, albo właśnie nie widzieli, wyszedłem trochę z roli tutaj prowadzącego redaktora, bo przedstawiłem Jerzego Gorzelika jako przewodniczącego Ruchu Autonomii Śląska, tymczasem jest też wziętym profesorem, historykiem sztuki i tu niewątpliwie te zdolności też nam wyszły. Poznaliśmy, drodzy Państwo, światła i blaski i cienie Ruchu Autonomii Śląska, jego historii. Myślę, że dało i daje to jakiś asumpt do refleksji na temat natury tego ruchu, przyszłości i być może Państwa jakiegoś stosunku względem niego, bo na co ja chciałbym zwrócić uwagę, to wydaje się bardzo istotne, żebyśmy pewne inicjatywy, które się pojawiają tego rodzaju, nie traktowali jako coś z jednej strony oczywistego czy banalnego. To znaczy są one, jak słyszeliśmy, w stanie znaleźć faktyczne przełożenie na naszą rzeczywistość społeczną, polityczną i to trzeba cenić, bo to dokonuje się zaangażowaniem i pracą wielu ludzi, którzy oddani są pewnym wartościom. Więc wydaje mi się, że jeżeli chcemy faktycznie, żeby ta rzeczywistość, która nas otacza, wyglądała lepiej, to dobrze, żebyśmy wytworzyli sobie też taką kulturę uważności na to, co inni proponują. Tymczasem wiemy doskonale, że jeśli chodzi o Ruch Autonomii Śląska, to on funkcjonuje często w takim kontekście zarzutów o rozbijanie jedności Polaków, choćby na przykład, tak, że próbuje się przypisywać jakąś bardzo negatywną rolę tej organizacji. O ironio, w sytuacji, kiedy nasze społeczeństwo jest podzielone jak nigdy i to za sprawą partii, które są przecież przynajmniej na sztandarach oddane polskości, tradycji i historii. Tak? Więc być może jest tak, że tak jak mówił Hayek, zanim jest niewiele rzeczy, co do których możemy się zgodzić. Więc może powinniśmy początkowo, żeby dla zgody jakiś protokół rozbieżności rozpisać. I wydaje się, że Ruch Autonomii Śląska, jak ja to oceniam z pewnej swojej perspektywy, oczywiście sympatyka niewątpliwie, to jakąś taką ofertę proponuje. Więc jakby jeżeli Państwo również widzicie w tej ofercie, w tym, co tutaj między innymi robimy, bo nie jest to tylko moja czy Jerzego praca i zasługa, ale też Sebastiana, który tutaj siedzi i zależy od produkcji, tak, Wiktorii, którą pozdrawiamy, no i wielu ludzi, którzy, tak jak wspominaliśmy przy okazji tej opowieści, ten raź i tą narrację tworzą. My Państwa zachęcamy przy okazji, bo nie zrobiłem tego na początku celowo, żeby zostawić to na koniec. My Państwa też zachęcamy i dajemy taką możliwość, żeby Państwo częścią tej narracji, tej opowieści się stawali. Czy to na skutek jakichś prywatnych działań, uczestnictwa w wydarzeniach. Zbliża się Marsz Autonomii Śląska. Teraz którego? Przypomnijmy. 12 lipca? 12 lipca. O 12 o start 12. z Placu Sejmu Śląskiego w Katowicach. Dokładnie. Więc jakby zachęcałbym Państwa również do tego, żeby doceniać te możliwości pewnej ekspresji w tej sytuacji jednak bardzo ograniczonego wyboru politycznego. Skoro mamy takie możliwości, skoro często możemy się jakoś uzewnętrznić, wykazać, wesprzeć jakąś inicjatywę, to dlaczego tego nie robić? Tym bardziej, że jak widzieliśmy, potrafi to znajdować jak najbardziej adekwatne przełożenie. No i ostatecznie możecie Państwo też nas wspierać, choćby na serwisie Patronite. Jest to dla nas bardzo istotne. Są tam kwoty dotacji od 20 zł wzwyż. 20 zł, jak mówię, to są takie pieniądze, które jak wypadną z portfela, człowiek może się nie spostrzec. A dla nas to bardzo dużo. Więc do takiego wsparcia, do takiej proaktywnej postawy Państwa chcielibyśmy również przez ten odcinek poświęcony aktywizmowi Ruchu Autonomii Śląska i jego działaczy, do takiej proaktywnej postawy chcielibyśmy Państwa zachęcić, a ja teraz zainspirowany wywodem sam pozwoliłem sobie na pewien i tutaj stawiam już kropkę. Bardzo dziękuję. Dziękuję Państwu, dziękuję Tobie. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.